Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sininga, lasa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes sa Mayo 23 tuig 2025. Biyernes kita karon sining adlaw. Thank God it's a Friday. Sa gihapon ini mola gani mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapauna dalaguan karon nga mga balita. Barangay officials ang lugar nga ginatiliran sang rider nga tuig nga maghimulo sa 19 anyos nga pasahero ginpay nga wala sang record sa ila barangay. Subong man nga adlaw gina-expectar ang confirmation sang pagsanto sa sining mga impormasyon na tuhoy sa motorsiklo sang sining gingamit sang rider kag nagasibo balay ni sa pangalan sang tangiya. Sa dugang pa nga mga balita, Iloilo City Health Office nakarecord sang 12 ka mga ginbawian sang kabuhi bangod sa disgrasya sa Dalanon. Pag-obserbar sa road safety pahanumdom. Samtang Iloilo Police or Iloilo Provincial Health Office ginpasangkad ang kampanya batok sa dengue ulihing nga kaso duha ka tuig nga bata gibuwian sang kabuhi. Muni madalagwa mga balita lokal aton sini nga pagatutukan diri man sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Samtang sa latest diri naton nga pagatutukman sa National Basketball Association sabay naman karon sa Western Conference Finals. Sa Western Conference Finals 2-0 na diri mga kauturan bangod man nga ginluto sa ikaduha sini nga kayunan sang Oklahoma City Thunder ang Minnesota Timberwolves. Wala magkataghol, wala makauwang, bisan tig-ik, wala gid ang Wolves batok iya sa sining kilat nga dalasang Oklahoma City. Sa aton sining mga kabumbo, kinilatan ang Wolf nagbariko-ko na dayon. 2-0 na karon ang serye sa bahin sa Western Conference Division. Hindi masagang si Shai Gilgeous-Alexander sa aton sining mga kabumbo. Hilabi pa nga iya sining ginabaton ang tropeyo bilang most valuable player. Di isama na ito ka nangin makabig na ito inspirasyon sa iyay para nga pamatunaan niya nga way gid nagsala ang National Basketball Association nga hingadlan siya bilang most valuable player. Si SGA ang nakahimo sang 38 puntos sa aton sining mga kabombo, 12 out of 21 sa iya sining shooting kag nakapasulod sang 13 ka mga 3 points mga biyan or 3-point shots sa 15 ka mga free throw, no? Sa free throw niya 15 ka attempts, 13 gidri ang nagsulod. Sa aton sining mga kabumbo, ang mga kopdanan niya sini nakaangkon man sang maayo sining iyang scoring. No, kanday Jalen Williams nga nakascore sa 26 points kag napulo ka rebounds kag may 5 ka mga assist. Ang sentro sang OKC nagarangka naman si Chet Holmgren nga nakahimo sang 22 puntos sa aton sini mga kabumbo. Hamakon mo ang shooting percentage ni Chet Holmgren sa aton sining mga kauturan, 50% no sa field kag sa depinsaya naka-force siya sang 14 ka mga turnovers no sa aton sining karon iyang mga kabumbo. Sa best of 7 series sa Western Conference Finals sa mahimo na bala nga temprano pang matulugan ang Minnesota Timberwolves. Masweep bala ini sila sang Oklahoma City Thunder ukon ini sila ang makabawi man kag sa gihapon maghambal kita nga the Wolves are alive or are still alive
Kay kung hindi pa di sila makabawi sa aton sini nga mga kabombo kag madaranan sila ti laban-laban na i-capitalize gid ini sa mga bataon nga miyembro sa Oklahoma City Thunder agod nga temprano pa ini sila maghulat para kung sino ang ila sini nga tubangon sa palabuton sini nga NBA 2025 Finals. Grabe man kahugot dito ang hampanganay sa bahin karon niya sang New York Knicks kag Indiana Pacers. Abi ganin naton kagapon tong buzzer beater ni Tyrese Haliburton amo na tong game ender. Stepping on the line gali itong 3 point mga ambal sa kilala kong 3 point ya 2 points lang tumumutsyam kay stepping on the line ko no. Nag-overtime sa aton sini nga mga kabombo pero sa gyapon nagpangibabaw diri ang Indiana Pacers sa Game 1 sabay naman sa Eastern Conference Finals. 56 minutos na nakaligad sa takna sining las 11 driman sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udo. Sa aton sining mga kabumbo damo nagapamangkot nga nagpagwa si President Marcos ang mando nga ginapasumiterya sang courtesy resignation iya sining mga cabinet secretary sao kag sa isa to kapag tililipon to gintamyaw yaya sining mga cabinet secretaries pero naglahog-lahog pagani itong presidente nga ay may bilin pa diri subong. Kay do ubos naman ito tanan nga nagsumiter sa ila sining nga courtesy resignation. Sa aton sining nga mga kabumbo, sandig sa aton sining nga 1987 Constitution, ang presidente ang may gahom nga mag-nominate kag subong man maghatag sang or may mag-nominate kag kung ini ang may consent nagikan sa Commission on Appointments sarang nga maka-appoint sang head of executive department, ambassador, other public ministers or consuls or officers sa mga armed forces rank colonel, naval captain kag iban pa nga mga officers whose appointment are vested in him sa konstitusyon. Pwede man siya maka-appoint sa mga officers sa gobyerno nga ang appointments are not otherwise provided by law kag subong man may authority ini siya by law nga mag-appoint man ang Congress may by law vest appointment on the officers lower in rank in the president alone in courts or in heads of departments, agencies and commissions or boards. Sa aton sining mga kuturan during sa appointment ang presidente ang mag-nominate sa mga individual nga magapanguna sa mga specific agencies. This nomination must be confirmed by the Commission on Appointments. Bilang head sa executive branch ang president ang mag-exercise both control and supervision over sa executive department. So ining mga cabinet secretaries mga alter ego ini sila sa aton sining presidente. Ang bagani sa aton sining presidente, sila niya dapat i-check tanay kung ang aton sini iyang mga cabinet secretary sa akon nga mga alter ego naga-perform gid man bala sandig sa ila sini nga mga katungdanan. Ti may ara sa ginpangbaton, may ara man nga hindi pagbatunon ang courtesy resignation. Kung hindi pagbatunon ang courtesy resignation sa isa ka cabinet secretary, nagapabutyang gid lamang nga ini siya ang sa gihapon ginasaligan or ang trust and confidence ang presidente ang yara sa iya kag ini siya ang posible nga makapadayon sa iya sini iya nga palangakuan. So bantayan naton niya kay may pila pa ka mga cabinet secretaries ang nag-file sa ila sini nga certificate o kung sa ila sini iya nga courtesy resignation kang nakapasa sino balangin baton kag sino ang ginbalibaran. Tutok lang diri. Dugang nga mga balita kag impormasyon sa Bombo Anay sa Udto balikan ta later on pagkatapos ang Bombo Network News. Dari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo.
Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin mga fans. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Mayo 23, tong 2025. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang National Maritime Council ikinabahala ang panibagong water cannon incident laban sa dalawang barko ng Bureau of Fisheries dyan sa may West Philippine Sea. Samantala, ito namang grupo ng mga guro tinuligsa ang cabinet revamp ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Grupo naman ng mga negosyante hiling ang agarang pagtatalaga ng mga bagong kalihim. Ang Justice Department tiniyak ang hustisya kasunod ng pagsasampa ng dalawang sundalo ng kasong rape laban sa isang 2-star general ng Armed Forces of the Philippines. Ang Department of Agriculture at National Food Authority naman kampanteng hindi malulugi ang mga retailers sa 20 pesos rice program ng gobyerno sa kabila ng malawakang bintahan nito. Abangan sa ating provincial report mamaya, Isabela State University, Kawayan Campus, binulabog ng bomb threat. Sa balita naman, sa ibayong dagat, 4 na major hospital sa Gaza na nanatiling suspendido dahil sa banta ng Israeli forces. Abangan sa ating sports balita mamaya, kapapasok lamang mga kabombo ang Oklahoma City Thunder. Mangangailangan na lamang ng 2 panalo para umusad sa NBA Finals 2025. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nagpahayag ng pagkabahala ang National Maritime Council sa panibagong pambobomba ng tubig ng barko ng China Coast Guard sa research team ng Pilipinas sa Pag-asa K2 o ito'y kilala sa tawag na Sandy K. Nakasaad sa pahayag na nilabas ng Konseho ngayong araw ang pagnanais nitong magkaroon ng diplomatic action at multilateral cooperation sa West Philippine Sea upang maiwasan ang mga katulad na harassment sa hinaharap. Ayon sa Konseho, hindi katanggap-tanggap ang ginawang pahayagang pagharang at pananakot ng China Coast Guard at ng Chinese militia sa mga civilian vessel ng Pilipinas. Iginit ng Konseho na ang mga naging aksyon ng Chinese vessel ay hayagang paglabag sa international law, salig na rin sa nilalaman ng United Nations Convention on the Law of the Sea. Maliban sa ang naturang aksyon, hayagang paglapastangan sa teritoryo ng Pilipinas, isa rin itong paglabag sa mga lokal na batas o itong mga domestic laws ng Pilipinas. Nakakalungkot ayon sa naturang Konseho na habang ang legal na maritime operations ng Pilipinas sa sarili nitong teritoryo ay hindi provocative o hindi po nakakagalit, ang mga naturang operasyon ay palaging hinaharang pa rin na nalalagay sa alanganin at panganib yung buhay ng mga nagsasagawa nito dahil sa mga serye ng harassment na ginagawa ng Chinese Maritime Forces. Git ng Konseho, manatiling committed ang Pilipinas sa pagpapanatili ng kapayapaan sa karagatan at patuloy na maghahanap ng mapayapang paraan upang masolusyonan ang mga problema at disputes sa pinagtatalunang karagatan. Mayo 21 nang magsagawa ng Marine Scientific Research Mission ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa bisinidad ng Pag-asa K-2. Gayunpaman, habang nasa proseso'y ng pagsasagawa ng mananaliksik ang dalawang civilian vessel ng Bureau of Fisheries, sunod-sunod na binumba ng tubig ang mga ito habang hinarangan din ang mga naturang barko. Samantala, naghati ang pananaw ng mga guro na sa biglaang panawagan nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Mayo 22 para ho sa courtesy resignation ng lahat ng miyembro ng kanyang gabinete. Tinulagsa ito ng Alliance of Concerned Teacher o ACT Active Philippines bilang isang desperadong pag-iwas sa mga usapin ng dayaan at halalan at krisis dito ho sa ating bansa. Ayon kay ACT Chairperson Vladimir Kitua, ang tinaguriang bold reset na ay isahong palabas lamang na layuning pagtakpan ang pagkabigo ng administrasyon na tuparin ang pangakong bagong Pilipinas kasabay ng lalong paglala ng krisis sa demokrasya at ekonomiya ng bansa. Tinukoy din ng naturang grupo ang lumalalang krisis sa pampublikong edukasyon tulad ng kakulangan sa pondo
pasaning trabaho ng mga guro at siksikan sa mga silid-aralan habang mas inuuna pa umano ang budget sa militar at katiwalian. Samantala nagpaabot ng pag-aalala ang Teachers Dignity Coalition o TDC sa posibleng epekto naman ng reshuffle sa mga ahensyang pang-edukasyon kagaya ho ng Department of Education, Commission on Higher Education o CHED at Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Ayon kay Teachers Dignity Coalition na Chairperson Benjo Basas, nararapat lamang na ang anumang kapalit ay may integridad, kakayahan at tunay na layuning maglingkod, hindi upang pumwesto para sa halalan sa 2028. Kaugnay po ng balitang yan, umaasa naman ang Philippine Chamber of Commerce and Industry na magiging daan para sa accountable at merit-based appointment ang naging kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga cabinet members na pagkahain ng kanilang mga courtesy resignation. Ayon sa pinakamalaking grupo ng mga negosyante sa buong Pilipinas, nakakagulat ang biglaang cabinet revamp dahil sa nananatili umanong maayos ang pamamahala ng Administrasyong Marcos sa ekonomiya ng bansa. Gayunpaman, umaasa ang grupo na magiging daan ito sa pagkaka-appoint ng mga kwalipikado at mga accountable officials. Iginit din ng grupo ang kahalagahan ng paghahanap ng mga lider na may kakayahan at ang tuluyang pag-anunsyo ng mga bagong appointments sa lalong madaling panahon upang mapigilan ang posibilidad ng uncertainty o kawalang katiyakan at instability sa economic activity ng Pilipinas. Umaasa rin ang Philippine Chamber of Commerce and Industry na ang mga cabinet official na nagawang makapagbigay ng maayos na serbisyo ay mananatili pa rin sa kanilang serbisyo, habang kung may mga palitan naman ay agad na magkakaroon ng mga kahalili para hindi maapektuhan ang ating ekonomiya. Una na rin nagpahayag ang Management Association of the Philippines ng pagsuporta sa naging desisyon ni Pangulong Marcos Jr. na malawakang pagbabago sa kanyang gabinete. Giit ng naturang grupo, bagaman isang mahirap na desisyon ang posibleng papalit o pagpapalit ng tauhan, ito'y karaniwang ginagawa ng mga Chief Executive Officer sa mga private sector upang mapagbuti pa lalo ang organizational performance. Ito namang si outgoing Senator Nancy Binay, tinuturing na blessing in disguise na hindi siya magiging bahagi ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Itinuturing ni Senadora Nancy Binay na blessing in disguise na hindi na siya magiging bahagi ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Huling termino na kasi ni Binay bilang senador at nanalo naman bilang alkalde ng Makati City sa katatapos lamang na 2025 midterm elections. Sa pulong balitaan, sinabi ng senadora na konforme siya na hindi na siya tatayong senator judge sa paglilitis laban sa vice presidente sapagkat ang proseso nito ay very divisive. Posibleng sa Hulyo o pagpasok ng 28th Congress simula ng impeachment trial. Sa pagbubukas muli ng sesyon sa Hunyo 2, ipipresenta naman ng prosecutors ang articles of impeachment at aprobahan din ang revised rules of procedure ng impeachment trial. Samantala, sa Hunyo 3, magkukonvene ang Senado bilang impeachment court. At pagdating ng Hunyo 4, ay dito na panunumpain ng mga incumbent senator judges. Ayon kay Binay, ang partisipasyon na lamang nila sa paglilitis ay pag-aproba ng rules na gagamitin ng impeachment court laban kay VP Sara. Para sa akin, medyo blessing in disguise na hindi rin ako magiging bahagi ng impeachment trial. Kasi yung proseso na yon is very divisive. And parang at the moment, di ba, sa sobrang daming problema ng ating bansa, yung proseso na yon ay mas lalo pang mahahati at madidivide tayo. Imbis na magsama-sama tayo maghanap ng solusyon dun sa mga problema natin. Kasi, for example, yung mga senators, di ba, mahahati yung oras nila kasi they will perform as a court. Tapos at the same time, may mga bills na kailangan din asikasuhin. So, yun, mahirap po magiging sitwasyon ng mga incoming na senators. Nang matanong si Binay kung malaki ang tsansa na makakwit si VP Sara, anya, malaking epekto ang bilangan ng boto. Lalo't ngayong eleksyon, marami sa mga kalyado ni Duterte ang nakapasok sa Magic 12 senatorial race. Well, alam naman natin, it's a fact na maraming PDP, which is the party of the
Dutertes ang nakapasok ngayong eleksyon. So, sa tingin ko, magkakaroon ng malaking impact yun pagdating dun sa bilangan ng numero. At the end of the day, it's a numbers game. So, if you look at the incoming composition, medyo mas nakakalamang ngayon yung kaalyado ni VP Sara. Una rito, naipabatida ni Senate President Francis Chis Escudero kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na handa ng Senado na tanggapin ang House Prosecution Panel para sa pagbasa ng impeachment charges laban kay Duterte sa muling pagbubukas ng sesyon ng Kongreso sa Hunyo 2. Ayon kay Escudero, sa susunod na araw, Hunyo 3, magkukonvene ang Senado bilang isang impeachment court maglabas sa mga summons kaugnay sa paglilitis kay Duterte. Inakusahan si Duterte ng panunuhol, korupsyon at hayagang paglabag sa konstitusyon kaugnay ng umani-maling paggamit ng milyong-milyong halaga ng confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education na kanyang pinamunuan mula 2022 hanggang 2024. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! 11 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Lumubo na sa 133,612 na katao ang apektado sa malawakang pagbaha sa malaking bahagi ng Mindanao dahil sa mga pagulan na dulot itong Intertropical Convergence Zone. Ito katumbas ng kabuang 44,037 na pamilya. Batay ho sa datos na nilabas ng Department of Social Welfare and Development Disaster Response Management, umabot na sa kabuang 123 o 123 mga barangay ang natukoy na nakaranas ng malawakang mga pagbaha. Sa kasalukuyan, natili sa loob ng Siam Evacuation Center ang 1,038 na pamilya na binubuo ng 3,179 na katao. Mahigit sa 1,300 naman na pamilya ang piniling makitira pansamantala sa kanilang mga kaanak habang nagpapatuloy ang mga pagbaha. Ito'y katumbas ng 5,000 o 5,346 na katao. Umabot na rin sa 28 kabahayan ang natukoy bilang totally damaged habang 86 naman ang nakumpirma na partially damaged. Inasaang mababago pa ang mga nabanggit na bilang habang nagpapatuloy ang ginagawang assessment at validation sa pamagitan niya ng mga personnel o field validators ng Department of Social Welfare and Development din sa mga natukoy na apektadong lugar. Sa kaugnay na balita mga kabombo, nakataas pa rin ang heavy rainfall sa malaking bahagi ng Mindanao dahil ho sa mga mabibigat na pag-ulang dala ng Intertropical Convergence Zone. Ayon sa State Weather Bureau, aasahan pa rin ngayong araw ang mga mabibigat na pag-ulan sa bahagi ho ng Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao del Sur, Maguindanao del Norte at Maguindanao del Sur, Basilan, Tawi-Tawi, Cotabato, South Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani, Davao del Norte, Davao del Sur, Davao de Oro, Davao Oriental at Davao Occidental dahil ho sa naturang weather system. Sa araw naman ng Sabado ay aasahan pa rin mga pag-ulan sa bahagi naman ng Zamboanga del Norte at del Sur, Zamboanga Sibugay, Lanao del Norte at del Sur, Maguindanao del Norte at del Sur, Basilan, Sulo, South Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani at Davao Occidental dahil sa parehong weather disturbance. Ilang lugar na sa Mindanao nga ang lubog na sa baha, ngunit muling nagpaalala ang State Weather Bureau na posible pa ang mga pag-ulan hanggang ngayong weekend kaya pinag-iingat pa rin ang lahat sa mga insidente ho ng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga vulnerableng lugar. Pinapalikas rin ng ahensya mga residente na malapit ho sa mga kailugan dahil sa posibleng pagtaas ng tubig dulot ng mga pag-ulan. Samantala, makaranas naman ng mainit at malinsangang panahon ang ilang bahagi ng bansa habang easterlies naman ang magdadala ng bahagyang maulap na panahon sa nalabing bahagi ng bansa sa dakong hapon o gabi. Sa iba ho tayong mga balita, tiniyak ng Department of Justice na maisisilbi ang hustisya sa dalawang sundalong naghain ng kanilang reklamong rape o panggagahasa laban sa isang senior military officer o ito'y 2-star general ng Armed Forces of the Philippines. Ito mismo ang kinumpirma o naging kumpirmasyon nitong si Secretary of Justice Jesus Crispin Remulla matapos matanong kung ano ang hakbang o aksyon ng kagawaran hinggil doon sa reklamo. Kung saan inihayag ng naturang kalihim na makasisiguro mano ang publiko na asahang magkaroon ng hustisya sa lalo na sa mga individual na biktima ng pang-aabuso
o biktima ng mga serye ng pang-aapi. Kasunod dito sa pagsasampa na rin ng 2 sundalo nitong mga reklamong rape at attempted rape sa prosecutor's office doon ho sa may lipa sa probinsya ng Batangas. Nakasaad sa sinumiteng affidavit nitong mga complainants na sila ay inanyayahan na matulog sa kwarto ng isang 2-star general na walang naisip o iniisip na masama. Ngunit dito na nilang naganap ang hindi inasahang umano'y rape o panggagahasa na kanilang inireklamo matapos ang insidente. Samantala sa kabila nito, ang sangkot na senior officer ng military ay tinanggi naman ng mga alegasyon o yaong akusasyon laban sa kanya. Giit kasi nito na ang sexual assault na ipinaratang sa kanya ay imposibleng mangyari dahil sa 2 o 2 sundalo ito kumpara sa kanya na iisa lamang. Gayunpaman, binigyang diin ng mga abogado nitong mga complainants na ang rape ay hindi rin umaaring ding mangyari kanino man maging sa mga lalaki. Sa kasalukuyan, ang naturang inirereklamong senior military official ay sinailalim na sa restrictive custody o house arrest sa loob yan ng kampo kung saan ito namamalagi. Samantala, malinaw na babala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga opisyal ng pamahalaan ang pagpapatalsik kay Arnel Ignacio bilang Administrator ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA. Ayon sa Malacanang nitong Miyerkules lamang, iginiit ng Palasyo Malacanang na hindi kusang nagbitiw nga si Ignacio at si OWA Deputy Administrator Emma Sinclair, kundi sila ay tinanggal sa pwesto dahil sa mga umano'y anomalya. Tinanggal ito dahil sa mga anomalyang kinasasangkutan. Paalala ng Pangulo sa lahat na nasa ilalim ho ng kanyang administrasyon na gampanan ang tungkulin at huwag makipagsangkot sa anumang uri ng katiwalian. Agad naman napapatalsikin kung hindi gagampanan o ginagampanan ang tungkulin sa bayan. Lumabas ang balita sa pagkakatanggal nga ni Ignacio noong nakalipas na linggo matapos i-anunsyo ito ng Department of Migrant Workers. Ang panunumpa naman ni Undersecretary Patricia Yvonne Kaunan bilang bagong OWA Administrator. Sa iba hong mga balita, nagbugan ng kabuang 778 tonelada ng sulfur dioxide ang Bulkang Canlaon sa loob ng nakalipas na 24 oras. Batay po ito sa pag-uulat ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Nanatili ho sa alert level pa rin ang naturang bulkan na nangangahulugan na may mataas na antas ng aktibidad at posibilidad ng mas malalakas na mga pagsabog. Umabot sa 18 ang naitalang volcanic earthquake, mas mataas kaysa sa 7 lindol na naitala isang araw bago ho nito. Nakapagtala rin ng mahina ngunit patuloy na pagbuga ng usok na may taas na 100 na metro at ito ho'y natangay na pakanlurang direksyon. Ayon pa rin sa FIVOX, patuloy ang degassing o ito hong paglabas ng gas sa bulkan at natiling namamaga ang struktura nito, indikasyon ng aktibidad doon ho sa ilalim ng naturang bulkan. Nagbabala naman ang ahensya ng posibleng pangalib katulad ho ng biglaang pagsabog, ang maging itong pagdaloy ho ng lava, pagulan ng abo o itong ashfall, maging ito hong paglabas ng pyroclastic density currents at pagguhon ng mga bato. Kasama na ang lahar. Ito ho'y kasunod ba rin ng posibleng mga malawakang pagulan. Muling pinaalalahanan ng mga residente na lumikas mula sa loob ng 6 na kilometrong danger zone at ipinagbabawal din ang pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid malapit ho dun sa bulkan o hindi man dun sa mismong itaas o sa tuktok ho ng bulkan. Itinaas ng FIVOX Alert Level 3 ang estado ho ng Bulkang Canlaon nitong December 2024 matapos na naunang pumutok. Sa pagkakataong ito, kuha pa tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Ang Commission on Elections dinismiss ang petition for disqualification ng bagong henerasyon party list pero hindi pa rin sila mapoproklama. Ay naman sa COMELEC Chief, suportado naman ito namang hybrid election sa barangay at sangguniang kabataan election sa Disyembre. Mamaya babalikan natin ang linya ni Bombo Isa Cotoner. Samantala, sa iba muna formal lang inaihain ho ng Department of Transportation ang civil case laban ho sa presidente at driver ng Pangasinan Solid North Transit Incorporated na nasangkot ho sa malagim na insidente sa SCTEX kamakailan. Ito ay may kaugnayan sa naganap nga na malagim na trahedya sa Subic-Clark-Tarlac Expressway noong Mayo 2 ng kasalukuyang taon kung saan hindi bababa sa 10 katao ang nasawi habang nasa 37 ang naitalang sugatan. Personal itong inihaing Department of Transportation Secretary Vince Dizon
kasama ang ilang representante ng pamilya ng mga biktima sa Hall of Justice sa lungsod ng Quezon. Ang civil case na ito ay mayroong 50 million danyos na hinihingi laban sa mga respondent. Kung malala, hindi mababa sa 10 katao nga ang nasawi sa naganap na karambola ng sasakyan sa Subic-Clark-Tarlac Expressway, kabilang na ang 4 na bata. Ang insidenteng ito ay nagresulta rin sa pagkakasugat ng nasa 37 individual. Sa ngayon, wala pang tugon ang Pangasinan Solid North Transit Incorporated hinggil sa naturang kaso na naihain laban sa kanilang presidente at sa kanilang driver. Sa iba pang mga usapin, all set na ang Metropolitan Manila Development Authority sa pagpapatupad ng No Contact Apprehension Policy. Ayon sa ahensya, sisimulan ito sa Lunes, Mayo 26. Yan po'y isang linggo matapos na tanggalin ng Korte Suprema o bawiin ng Korte Suprema itong temporary restraining order sa naturang pulisya. Sa ipatutupad na ito, uhulihin po iyong mga lumalabag sa mga batas trapiko sa pamagitan ng high-definition CCTV camera, mga digital cam at iba pang gadgets tulad po ng speed gun at handheld video camera. Sakop po ng No Contact Apprehension Policy ang mga lalabag sa batas trapiko sa mga pangunahing lansangan dito ho sa Metro Manila na nasa jurisdiksyon ng Metropolitan Manila Development Authority. Kabilang narito ang kahabaan ng EDSA hanggang dyan sa may C5 Road. Samantala, sa iba pa mga balita, pinagpapaliwanag ho ng Office of the Ombudsman si outgoing Cebu Governor Gwendolyn Garcia dahil sa hindi pagsunod sa suspension order na ipinataw laban sa kanya. Ang nasabing kautusan mga kabombo ay nilabas noong Mayo 19 kung saan mayroong 5 araw itong si Garcia na magpaliwanag kapag ito ay kanya nang natanggap. Sakaling hindi nito masagot ay papatawan siya ng indirect contempt. Nakasad kasi sa unang suspension order noong Abril 29 na dapat siya ay tumugon sa suspension, subalit kanya itong binaliwala umano. Naglabas din ang kautusan ng Ombudsman para magpaliwanag si Department of the Interior and Local Government DILG Undersecretary for Public Affairs and Communications Rolando Puno dahil sa pagpapabaya umano at pagkonsinti nito sa ginawa ni Garcia. Magugunitang pinatawa ng 6 na buwang suspension si Garcia ng Ombudsman noong Abril 23 dahil sa pagbibigay niya ng permit sa construction company ng walang anumang environmental clearance. Iginit naman ni Garcia na nakasaad sa Commission on Elections Resolution 11059 na ipinagbabawal ang pagsuspinde ng isang elected provincial officer nang hindi nila inaaprubahan tuwing election period. Sa ibang mga usapin ho tayo, personal na nagtungo si Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil sa bahagi po ng Ilocos Region at ilang bahagi ng Central Luzon para sa pagpapalakas ng kanilang hanay. Kasunod yan ng kanyang naging direktiba nitong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na panatilihin ang kaligtasan at pagiging panatag nitong mga komunidad sa bansa. Unang binisita ni Marbil ang bahagi ng Mapandan sa Pangasinan kung saan nagsagawa ito ng inspection sa kasalukuyang operasyon para sa kanyang direktiba na palakasin ang presensya ng kapulisan sa buong bansa. Sinuri pa rin ng hepe ang kapasidad nitong mga pulis pagdating ho sa paggamit ng mga body-worn camera na siya nang magpapakita ng transparency at accountability sa kanilang mga isinasagawang operasyon. Kasunod nito ay nagtungo naman ang hepe ng Pambansang Pulisya sa Campo Oliva sa may San Fernando City kung saan ay sinalubong siya ni Police Regional Office 3 Director at Philippine National Police Spokesperson Brigadier General Jean Fajardo. Agad ring binisita ni General Marbil ang command center at kumalap ng mga situational updates at maging ang kasalukuyang estratehiyang ipinatutupad sa rehiyon para sa pagpapatupad ng kapayapaan at ng kaayusan. Samantala, muli namang inihayag ni General Marbil na ang seguridad ng bawat pamilyang Pilipino ay nakadepende pa rin yan sa pagkakaisa ng bawat mamamayan at iyong bilis ng aksyon ng mga pulis. Ang mga naging pagbisita nitong si General Marbil ay bahagi pa rin mga kabombo ng pagnanais ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas na magkaroon ng mas malawakang presensya ng kapulisan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Samantala, idiniklara ng Malacanang na regular holiday ang Hunyo 6 bilang obserbasyon ng Idil Adha. Laman ng Proclamation 911 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin mga kabombo at kasernation ang pagdeklara ng Hunyo 6 na pagiging regular holiday dahil sa Idil Adha o Feast of Sacrifice.
Ang Idil Adha mga kabombo ay pangalawang pangunahing kapistahan ng Islam ang kasama ho ng Idil Fitir. Sa nasabing kapistahan ay magtitipon-tipon ang mga Muslim kung saan sabay-sabay silang nagdarasal at sabay-sabay ring kumakain. Oras na natin 25 minutes. Makalipas ang alas 12 ng katanghalian, balik ko tayo sa Commission on Elections mga kabombo. Kamustahin po natin yung pong ilang mga nanalong mga party list na nagkaroon po ng disqualification ho dati or hindi po natuloy yung kanila pong proklamasyon. May mga updates po dyan at ibang mga balita si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Victor, dinismiss ngayong araw ng Commission on Elections First Division ng petition for disqualification ng bagong henerasyon party list. Bagaman ito ay dinismiss na hindi pa sila agarang mapoproklama dahil ito ay hindi pa final and executory. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia, na-dismiss ang petition dahil sa technicalities pa lang at hindi na humantong sa mismong merits ng kaso. Kahit na na-dismiss na ang kaso, hindi pa rin sila mapoproklama dahil kailangan pang hintayin na magiging sagot ng petitioner at kung pagkatapos ng 5 araw at walang nakuhang sagot ang division, magiging final and executory na ito. Susunod na rito ang mangyayaring special proclamation para sa bagong henerasyon party list. Kaugnay niyang pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. COMELEC Division, yung sinasabi ko nga po sa inyo, huwag naman pong mag-aalala dahil kaagad naman pong i-resolve kaagad dyan. Doon po sa naging desisyon, nakita po nila hindi pala naman nagka-fairness nung mismong ang ginawa ay sinabi merong registered mail. Dapat po kasi personal service yun mismo sa respondent. So yun pa lang po ay nakakita ng ground. Hindi na po pumunta sa merits para i-dismiss kaagad ang kaso. Pero syempre, hindi pa po kami nag-order kaagad yung division ng proclamation sapagkat aangan natin kung anong gagawing remedyo nung mismong petitioner, ganung na-dismiss po yung kaso laban sa respondent. So wala pa rin pong proclamation na magaganap in favor of BH Party. Samantala, ngayong araw din ay nagkaroon ng pagmirma ng Memorandum of Understanding sa pagitan ng Commission on Elections at mga organisasyon na tutulong sa Barangayan Sangguniang Kabataan Elections sa Disyembre. Kasama pumirma ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting, National Movement for Free Elections, National Youth Commission, National Commission on Indigenous Peoples at iba pang organisasyon. Kaugnay ng paghahanda sa BSKE, sinabi ni Garcia na suportado niya kung sakaling gawing hybrid ang botohan para sa barangay. Anya, kukunti lang daw ang kailangang gawin sa pagboto kaya maaari itong may sagawa. Ngunit paglilinaw niya na kung ito ay isusulong, kailangan ng panibagong batas at dagdag na budget. Kaugnay niyang pakinggan natin muli si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Sana magkaroon ng batas na para isama yung yung ninanais ng iba na magkaroon ng tinatawag na hybrid. May manual na, meron pang automated. Susuporta kami doon sa ganon kasi una hindi naman ganun kadami iboboto sa barangay konti lang naman, kung di barangay chairman lang at saka yung mga kagawad, SK chairman lang at saka yung mga kagawad. So hindi ganun kahaba yung babasahin katulad ng sa isang national and local election. So kung gusto nila ng hybridized, manual na, at the same time automated, papasok mo yung balota sa makina, okay. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Mula sa Commission on Elections, dako tayo sa Department of Agriculture. Ang naturang ahensya kasama po ang National Food Authority, tiniyak sa mga retailer na hindi ho sila makakaramdam ng pagkalugi sa magiging pagpapalawak pa ng 20 peso rice program. May update si Bombo Bea Peniza. Tiniyak ng Department of Agriculture at maging na National Food Authority na hindi makakaramdam ng pagkalugi o malaking epekto ang balak na pagpapalawak ng P20 rice sa ilalim ng benteng bigas meron na program ng administrasyon. Ito ay matapos sa kumpirmahin ng departamento na may mga natanggap na silang mga ulat na ilang mga retailers na ang nagrereklamo at nalulugi matapos na ilunsad ang naturang programa. Paliwanag ni Assistant Secretary for Special Concerns and Official Development Assistance at spokesperson Engineer Arnel de Mesa, nakatanggap na sila ng mga reports na ilang mga pamilihan na sa loob ng Metro Manila ang nag-umpisang magbabana ng mga presyo sa kanilang mga panel sa pagtangkilik ng publiko sa P20 rice. Dahil dito, nakita na kanilang ahensya na mayroon pa palang kayang ibaba ang mga presyo ng mga premium rice nang hindi pa nakakaramdam ng labis na pagkalugi ang mga tendera nito.
Kasunod ito, tiniyak naman ng tagapagsalita na kung makaramdam man ang mga retailers ng mga issue at maharap sa pagkalugi, ay bukas naman ang kanilang ahensya para sa talakayan, para sa mga susunod na hakbang at kung paano agad na maresolba ang mga kinakaharap na problema ng mga ito. Ano yan talaga, meron na tayong nare-receive na report na may bumababa na yung pagbenta. Sa tingin naman natin kung talagang kaya nilang ibaba at certain point at nananatili silang profitable. So ibig sabihin talagang meron pang kayang ibaba yung presyo ng bigas. Si Secretary naman open palagi sa consultation sa Grecon o sa mga retailers kung ano yung mga pwedeng susunod na hakbang. Sa kabilang banda naman, para kay NFA Administrator Dr. Larry Lacson, hindi rin nakikita ng opisyal na makakaapekto ng matindi ang pagpapalawig ng programa dahil ang kontribusyon lamang ng mga naturang bigas sa merkado sa buong bansa ay hindi tataas sa 4% hanggang 5% lamang. Kaya naman kahit pa i-release ng kanilang tanggapan ng lahat ng buffer stock na mayroon sila mula sa kanilang iba't ibang imbakan, ay hindi pa rin ito magbibigay ng mataas na bahagdan sa mga pamilihan. Binigyang din rin ng administrator na nananatiling target pa lamang ng programa ay ang mga bahagi ng vulnerable sector, kaya naman malabong maapektuhan ang magiging bentahan ng mga premium rice at maging ang kita ng mga tindera nito. Ang share ni NFA out of the total stocks or total production is only 4-5%. So even if lahat yan i-unload namin, why? 4 to 5% lang ng total pie. So we don't really see, based on those numbers, na talaga makaka-apekto ng matindi sa mga retailers. Sa kasalukuyan naman ay balak ng umpisahan sa Hulyo ang pangalawang bahagi ng programa, habang ang ikatlong bahagi naman nito ay ilulunsad sa Setyembre para sa mga bahagi ng Mindanao na nakakaranas sa matinding kahirapan, partikular na sa Zamboanga del Norte at maging sa ilang bahagi ng Bangsamoro Autonomous Region. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Penisa nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, pinuri naman ni Senator Loren Legarda ang matagal ng ugnayang kultural ng Pilipinas at Germany at inalala kung paano nagsimula ang pangarap ng bansa na maging tampok na guest of honor sa Frankfurt Book Fair, ang pinakamalaking book fair sa buong mundo. Si Legarda ang pangunahing tagapagtaguyod ng Guest of Honor role ng Pilipinas sa 2025 Frankfurt Book Fair, isang pangarap na sinimula noong 2017 at maging opisyal naman noong 2023 matapos mapagtagumpayan ang balakid ng COVID-19 pandemic. Ibinahagi rin ni Legarda ang kanyang pinagmulan bilang mamamahayag at ngayon bilang pinakamatagal nang nanilbihang babaeng senador na patuloy na nagsusulong ng mga advokasya ang nagpapataas sa antas ng buhay ng mga mamamayang Pilipino. Bilang isang mamabatas, isinusulong niya ang National Cultural Heritage Act at Cultural Mapping Law at pinapalawak ang Filipino identity sa ibang bansa sa pamamagitan ng Centro Rizal at Philippine Studies Program. Inalala rin niya ang makasaysayang koneksyon ni Jose Rizal sa Germany, kabilang ang kanyang pananatili sa Wilhelm Field kung saan tinapos ang Limitangre at pinapursige ngayon ni Legarda na gawing permanenteng sentro ng palitang kultural ang lugar na iyon. Sa nalalapit naman na 2025 Frankfurt Book Fair, umaasa si Legarda na may lalim po ng German delegation. Sa kanilang mga kwento, ang yaman ng kulturang Pilipino na naranasan nila dito sa ating bansa. Meron na lamang ko tayong 26 minutes bago sumapit mga kabombo ang alauna ho ng hapon. Arestado ng Bureau of Immigration at ng mga unit ng military intelligence ang ilang hindi hinalang miyembro ng Japan Dragon Syndicate, isang kilalang Japanese crime group sa magkahiwalay na operasyon sa Maynila at sa Bulacan. Ayon kay Rendell C., ang hepe ng Bureau of Immigration Fugitive Search Unit, matagal nang minamanmanan ng mga suspect na sangkot umano sa telecom fraud doon ho sa may bahagi ng Japan kung saan target ang mga matatanda. Kabilang sa kanilang modus ang pagnanakaw ng mga ATM cards nitong mga senior citizen matapos pasukin ng kanilang mga bahay. Dagdag pa ni C., ang sindikato ay may mga dating miyembro ng Yakuza at may ugnayan sa notorious na Luffy Group. Babala niya, posibleng lumawak ang operasyon ng grupo sa Pilipinas at mga pambiktima ng mga Pilipino kung hindi pa maagapan.
Kasalukuyang nakakulong naman ang mga suspects sa Bureau of Immigration Detention Facility yan ho sa may bahagi ng Bikutan habang inasikaso ang kanilang deportation pabalik doon sa may Japan. Bombo International News. Patuloy ho na tumitindi ang operasyon at presensya ng Israeli forces sa Gaza na lalo nagpapahina naman sa health system kasabay ng malawakang sapilitang paglikas ng mga tao at matinding kakulangan ng pagkain, tubig, gamot, gasolina at tirahan sa naturang lugar. 4 ho na pangunahing ospital sa Gaza ang tumigil sa operasyon itong nakalipas na linggo dahil sa lapit nila sa mga lugar ng labanan habang may naitalang 28 pag-atake sa mga health facilities sa panahong ito. 19 na ospital na lamang mga kabombo sa Gaza Strip ang nananatiling bukas ngunit hirap na hirap dahil sa kakulangan sa supply, kawalan ng sapat na manggagawa at patuloy na banta sa seguridad habang 94% ng mga ospital sa lugar ay nasira na o tuluyan ng nawasak. Ang mga bagong utos ng paglikas naman ay maaaring magdulot ng tuluyang pagkawala ng higit pang pasilidad pangkalusugan, lalo na sa may hilaga at timog na bahagi ng Gaza kung saan maraming ospital at sentro ng pangangalagang o ituhong pangangalagang nasa loob ho malapit sa mga apektadong lugar. Patuloy kasing hinaharang ng mga labanan at presensya ho ng militar ang pag-access ng mga pasyente sa pangangalagang medikal, pati na rin ang kakayahan ng World Health Organization at iba pang organisasyon na muling magbigay ng supply sa mga ospital doon. Kaya naman, nanawagan ho ang World Health Organization para sa proteksyon sa pangangalagang pangkalusugan at agarang pagpapairal ng tigil putukan. Samantala, kinundina ng maraming lider ng bansa ang naganap naman na pamamaril at pagpatay sa 2 staff ng Israel Embassy sa Washington. Nasa labas na ang biktimang magkasintahan na sina Sarah Lynn Milgrim at Yaron Lischinski matapos dumalo sa isang kaganapan ho sa Capital Jewish Museum sa Washington, D.C. nang sila ay pagbabalinin. Naresto naman ang suspect na si Elias Rodriguez, 30 taong gulang mula sa Chicago matapos ang insidente. Sinabi ni US President Donald Trump na labis itong nalulungkot sa pangyayari kung saan nagpaabot na ito ng pakikiramay sa mga kaanak ng mga nasawing biktima. Dahil na rin sa insidente ay pinadoble na ni Israeli Prime Minister ang mga security sa kanilang embahada sa iba't ibang bahagi ng mundo. Tinek naman ni Attorney General Pam Bondi na kanyang papanagutin sa batas ang nasabing suspect. Maraming mga bansa sa pangunguna ho ng European Union ang nagkondena sa insidente. Hangad namang ito na mapanagot ang nasabing suspect sa kanyang ginawa. Magunitang nilapitan ng suspect ang grupo ng mga tao sa labas ng Capital Jewish Museum at pinagbabaril ang 2 biktima kung saan sumigaw pa ito ng Free Palestine. Meron na lamang ko tayong 23 minutes bago po sumapit mga kabombo ang 1:00 po ng hapon. Update po tayo mula sa may Palasyo, Malacanang. Ito ikaugnay pa rin dun sa pagpapahalaga ng Administrasyon Marcos dito ho sa papel ng turismo para ho sa pag-unlad ng ating bansa. May update dyan si Bombo Annalise Soberano. Bombo Genesis, pinangunahan nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang groundbreaking ceremony ng Sky Garden Project sa Pangasinan. Ang nasabing proyekto ay pinondohan ng Tourism, Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIESA, katuwang ang Department of Tourism at lokal na pamahalaan ng Alaminos City. Tampok dito ang elevated green spaces na lalagyan ng iba't ibang klase ng halaman, walkways, seating areas at interactive zones, shopping center at viewing decks. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na makakadaragdag ang Sky Garden Project para lalo pang lumakas ang turismo sa lalawigan na kilala sa mga pasyalan, partikular ang 100 Islands at masasarap na pagkain. Binigyang diin ni Pangulong Marcos na malaking bagay sa pagunlad ng mga bayan ang masiglang turismo. Marami kasi anya ang nakikinabang dito mula sa magsasaka, mangingisda na nagsusupply ng pagkain sa mga hotel at restaurant, mga nagtitinda at iba pang nabibigyan ng dagdag na oportunidad sa turismo. Pakinggan natin ang naging talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito sa inyong lalawigan, itong ating sisimulan na Sky Garden. Bunga ang Sky Garden sa pagtutulungan ng pamahalaang lungsod ng Alaminos
ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o yung CHESA at ang Department of Tourism. Isang kagandahan ng Sky Garden ay pang buong pamilya ito. Kami na tinatawag na Gen Z, pwedeng mag-vlog at mag-my day dito. Para naman sa mga magulang at mga senior natin, gaya ni Conrad, nandyan ang elevated garden. Pero kailan mahirapan umakyat para ma-enjoy nila ang mga garden na ito. Kaya sa tulungan ninyo po ang pamahalaan lungsod ng Alaminos upang mapabilis at maisaayos ang pagtatayo nito. Kailangan senior-friendly. Pinangunahan din ni Pangulong Marcos ang groundbreaking ceremony ng Lower Agno River Irrigation System o LARIS Paitan Dam sa Santa Maria sa Pangasinan. Bahagi pa rin ito ng pagsisikap ng administrasyon na palakasin ang produksyon sa agrikultura sa pamamagitan ng Climate Resilient and Sustainable Support System. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala naman, itong Department of Information and Communications Technology o DICT, planong makipagtulungan sa mga content creators para mahuli at mapalakas ang pagmamanman sa mga online scammers. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ni Bombo Gran Hilario. Inihayag ng Department of Information and Communications Technology na plano nito magpagtulungan sa mga content creators para mahuli ang mga online scammers na nagkalat ngayon, kung saan bukas umano ang naturang kagawaran para sa isang kolaborasyon o partnership sa mga scam busters na ang kanilang content ay magsiwalat ng mga individual o grupo na sangkot sa operasyon ng iligal na gawain. Ayon kay Assistant Secretary Renato Aboy Paraiso ng Department of Information and Communications Technology, nakikiisa umano sila sa advokasya ng mga content creators na layong mapahinto ang pambibiktima ng mga scammer sa online. Hinimok din niya mga ito na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan o magpadala ng impormasyon sa kagawaran para mapaigting ang paglaban kontra online scamming. Kasunod ito sa naganap na expose ng isang content creator na kalaunay mabilis na kumalat sa iba't ibang social media platforms online. Pinakita kasi nito sa naturang video ang kuha ng mga CCTV footages na nagsisiwalat ng umano'y scam hub sa Cebu. In the DICT and the CICC and as well as our other government agency partners willing and share your advocacy to put a stop to all these scammers. So I'm really addressing and encouraging all of you content creators which have scam busting, exposing these scam hubs as your content to reach out to us, and we will partner up with you in putting a stop to these illegal activities. Ani pa niya, ang pagiging bukas umano ng kagawaran pati ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center para sa kolaborasyon ay bahagi ng kanilang programang Digital Bayanihan, kung saan ipinaliwanag niya na ang paglaban sa illegal na operasyon ng online scamming ay hindi lamang inisyatibo ng pamahalaan kundi katuwang nila rito maging ang publiko upang ito'y lubusang matugunan. This is the spirit of the Digital Bayanihan of the DICT and the CICC. This is a proof that it is not only a whole of government approach, a whole of nation approach, but a whole of society approach. That we encourage even our foreign friends, our foreign content creators, that if you have any proof or any investigation that leads you to scam hubs here in the Philippines, let us know. Kaya naman dahil dito, pagtitiyak ni Assistant Secretary Renato Aboy Paraiso na kanilang aaksyonan ang anumang impormasyon na ipapadala sa kanila upang panagutin ang mga nasa likod ng online scamming lalo na sa bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Gran Hilario nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Palarong Pambansa 2025 Updates mula sa Bombo Radio. Sa ating palarong pambansa update mga kabombo, itong memorandum ng Water District na nagbabawal sa paggamit po ng mga fire hydrant sa may Ilocos Norte. Pansamantalang binawi para yan sa palarong pambansa 2025. May update ang Bombo Radio Lawag. Pansamantalang inilief ang memorandum na inilabas ng Ilocos Norte Water District hinggil sa pagbabawal sa paggamit ng fire hydrant para sa Palarong Pambansa 2025.
Ayon kay Mr. John Chodoro, General Manager ng Ilocos Norte Water District, mayroon silang naunang memorandum na nagsasaad na ang Bureau of Fire Protection ay ipinagbabawal na gamitin ang fire hydrant sa anumang paraan maliban kung may sunog. Gayunpaman, ipinaliwanag niya na dahil sa palarong pambansa ay pansamantala nila itong inalis. Dahil dito, ipinaalam niya sa Bureau of Fire Protection na ari nilang gamitin ang mga fire hydrant kahit saan. Kaugnay nito, binigyan niya nila ang Bureau of Fire Protection ng kopya ng location maps kung saan matatagpuan ang mga serviceable fire hydrant. Dagdag pa niya, handa sila sa anumang emergency na maaring mangyari kung saan may 3 water truck na handang magatig para sa mga billeting areas. Kasi meron kami dating sa kanila, memo for the BFP na hindi sila pwedeng gumamit ng tubig sa hydrant na gagamitin sa ibang purpose other than actual firefighting. So may memo kami na gano'n. Pero dahil nga dito sa palarong pambansa, inilift namin yung pagbabawal na yun. Pwede na silang kumuha kahit saang fire hydrant ng Ilocos Norte Water District at Royal Water. Para sa Palarong Pambansa 2025 update mula rito sa Bombo Radio Rawag, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Romney Kimuyug para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Samantala, ito namang pantalaan ng Amandayehan sa Basaye, abay alternatibong ruta sa Tacloban para ho sa mga malalaking truck. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ng Bombo Radio Tacloban. Ginawang temporaryong pantalan ngayon ang Amandayehan sa Basay, Samar bilang posibleng alternatibong ruta patungong Tacloban City para sa malalaking truck. Kasunod naman ang pansamantalang pagsasara ng San Juanico Bridge sa mga sasakyang may bigat na higit sa 3 tonelada. Gayunman, sinabi ng Philippine Ports Authority o ng PPA na kailangan pa ng malawakang pagsasaayos sa nasabing pantalan upang ito ay ligtas na makapagpasagawa ng roll-on-roll-off o RORO operations. Nitong Webes ay isinagawa ang berthing trial at test float ng RORO vessel na LCT Aldin Doe sa pantalan naman ng Amandayehan na dinaluhan ng mga opisyal mula sa iba't ibang ahensya. Ayon kay Khalil Amigo, Port Manager ng PPA para sa Eastern Leyte at Samar, ay malaking tulong ang isinagawang trial upang matukoy ng mga ahensya ng gobyerno, lokal na pamahalaan, kumpanya ng shipping at mga truck operators ang mga aspetong dapat pang mapabuti. Aniya, kailangang palakasin ang rampa ng pantalan upang maging madali ang pagsakay at pagbaba ng mga sasakyang may gulong lalo na kapag high tide. Ang pagsasaayos sa pantalan ay pinupondohan ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Batay naman sa isinagawang test float ay tumagal lamang ng 30 minuto ang biyahe ng barko mula Tacloban patungong pantalan ng Amandayehan sa Basay, Samar. Ito ang pinakamabilis na ruta mula Samar patungong Tacloban para sa mga heavy trucks na kasalukuyang hindi pinapayagang tumawid sa 2.16 kilometrong San Juanico Bridge. Matatandaang noong 1994 nang pansamantalang isinara ang San Juanico Bridge, ginamit ang maliit na pantalan sa Basay para sa mga barge na tumatawid sa San Juanico Strait upang maghatid ng mga sasakyan mula Samar papuntang Tacloban. Ayon naman kay Joseph Go, may-ari ng Shipping Corporation, ay kinakailangan na lamang ng sertifikasyon mula sa PPA at Marina at umaasa ito na mailalabas ngayong linggo. Ang barko ay may kapasidad na magsakay ng 16 trucks at ang singila para sa 10-wheeler truck ay 3,000 pesos. Bukod sa pagiging mabilis, ang ruta ng Tacloban-Amandayehan ay mas mura rin kumpara naman sa alternatibong rutang Calbayog or Moca na umaabot naman sa 7,000 pesos kada truck, maliban pa sa 14,000 pesos na pamasahe mula Sorsogon patungong Northern Samar. Ang San Juanico Bridge na natapos noong 1973 ay ang tanging tulay na nag-uugnay sa mga lalawigan ng Samar at Leyte at bahagi rin ng Nautical Highway na nagdudugtong naman sa Luzon, Visayas at Mindanao. We hope to operate as soon as possible. Certification po tayo na permit, so certification of both to be given by Marina and the PPA. We get a hold of the certification. Mature po, magsasalita tayo ng masyadong marami. Kaya nga po nandito ako. Kaya po nag-aano po ako dito. I'm been here for 1 week. Sinirecall yung permit namin for such certification that was given to us. Pag naayos, konti pa pong propios na, may papel tayo. So, gaya ng nangyari po ngayon,
we again will try. Sa ngayon po, doon muna tayo sa basic tayo. Although we are permitted to allow to take passengers of 100 o 110 yata yun if I'm correct. So, doon muna tayo sa basic. Ang bahagi ng pagkikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban sa may-ari ng Shipping Corporation, Joseph Go. At yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Sheila and Shaw. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Isang bata patay habang 3 sugatan sa nangyari pong sunog dyan sa bahagi ng Masbate City. May update dyan ng Bombo Radio Legazpi. Isang 6 anyos na batang babae ang nasawi habang 3 iba pa ang sugatan sa nangyaring sunog sa Purok 5, Barangay Sinalongan, Masbate City. Ayon kay Masbate City Fire Station Public Information Officer Fire Officer 2 Mike Tidenmigo sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na madaling araw nang sumiklab ang sunog, subalit kinalaunan ay idineklara itong fire out ng mga residenteng tumulong sa pag-apula ng apoy. Anya, posibleng natrap ang 6 anyos na bata sa loob ng nasusunog na bahay at posibleng hindi na nailigtas pa dahil sa malakas na apoy. Samantala, agad naman na dinala sa pagamutan ng 3 mga individual na nasugatan sa insidente para sa karagdagang tulong medikal. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin na inaalam ng mga otoridad ang sanhi ng naturang sunog. Labis naman ngayon ang pagdadalamhati ng pamilya ng biktima dahil sa nangyaring trahedya. Samantala, muli namang nagpaalala ang opisyal sa publiko na agad na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan kung sakaling magkaroon ng kaparehong insidente upang agad na makapagresponde. Bali po, yung 3 pong nasabi ko pong mga injured individuals po, isa kasama po doon po mismo ang nanay ng mismo pong nasawing bata po. So, yung 3 po, agaran naman pong hinatid naman po dito po sa hospital para mabigyan po ng dagdag po na atensyong medikal para kahit pa paano malunasan po yung mga natamo po nilang mga burn na injuries po sa kanilang katawan po, ma'am. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, ito namang alkalde ng Cebu City bumuo ng task force laban sa mapanlinlang na operasyon ng mga BPO. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan niya ng Bombo Radio Cebu. Bubuo sa Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ng task force para labanan ang mga pandaraya na nagpapanggap bilang mga lehitimo nga business process outsourcing kon BPO operations sa Cebu City. Ang inisyatiba na ito ay kasunod ng kamakailan lamang nga pagsasara ng isang scam hub sa Barangay Kasambagan na nakakuha ng malawakang atensyon para sa mga panluloko sa mga dayuhang kliyente. Kasama sa kanila mga tungkulin ang monitoring, surveillance at inspeksyon ng mga kumpanya ng BPO, lalo na sa mga lugar katulad ng Cebu IT Park at Cebu Business Park. Sinabi ni Garcia na nagulat siya sa paglitaw na naturang mga pakana at kinilala ang kahirapan sa pagtukoy ng mga mapanlinlang na BPO. Hinimok din ng alkalde ang mga empleyado ng kumpanya ng BPO na makipagtulungan sa mga otoridad. Ibig sabihin, mahalaga ang pagtutulungan upang matukoy ang iba pang kumpanyang nagpapanggap bilang mga lehitimo nga BPO habang nagsasagawa ng mga panluloko tulad na lamang ng mga love scam. Kung maalala noong Martes ng hapon na Mayo 20, ni-raid at pansamantalang isinara ng mga otoridad ang BMG Data Processing Services. Ang pagsasara ay kasunod ng isang viral na post sa social media ng dayuhang hacker at isang kasunod na inspeksyon ng isang joint task force. Ibinunyaga na ang BMG Data ay nakagawa ng maraming paglabag kabilang ang operasyon ng walang business permit ng mayor. Kasalukuyang nasa pulisya na ang mga pangalan ng mga call center agent at suwasa ilalim na sa background check. This is a good indicator for businesses, to residents. We've been looking at POGOs, we have to be focused, and we are very, very successful. We call Scam Hub. So we have already a task force to look into call centers, so to see, who actually disguise themselves as legitimate business call center for BPO. But because some of them might even be registered as call centers with all of the permits. So it's even more difficult. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry Balinget. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Sa iba pang mga balita, bilang ng mga nasawi dahil sa diarrhea outbreak dyan sa may bahagi ng Apayao, humakyat na sa 3. May update po dyan ang Bombo Radio Tugigaraw. Umakyat na sa 3 ang namatay dahil sa diarrhea outbreak sa bayan ng Conner, Apayao. Sinabi ni Dr. Mark Jolin Calban, Provincial Health Officer 2 ng Apayao, na ang mga namatay ay pawang malalaki na edad 25, 35 at 58 years old dahil sa severe dehydration, bunsod ng pagdudumi at pagduduwal. Kaugnay nito, sinabi pa ni Calban na nakapagtala sila ng 118 na kaso ng diarrhea, cholera at amoebiasis sa barangay Sakpil at iba pang barangay na nagsimula noong April 9 hanggang May 6 na napigilan. Subalit muling nagkaroon ng mga kaso noong May 14 hanggang sa kasalukuyan. Ayon sa kanya, ang mga apektadong residente ay mula edad 1 at ang pinakamatanda ay 95 years old at karamihan sa mga kanila ay babae. Sinabi niya na mula 58 na na-admit sa ospital sa Conner, 27 na lang ang mga nanatiling na-confine. Ayon kay Calban, nagtalaga na sila ng monitoring team sa Conner upang matiyak na agad na matugunan kung may mga bagong maitatala na mga sintomas tulad ng pananakit ng tiyan, pagdudumi at pagduduwal. Idinagdag pa niya na batid sa pagsusuri ng specimen mula sa mga pasyente, nakita ng mga ito ng coliform bacteria, amoebiasis, salmonella at leptospira na posibleng dahilan ng cholera ng ilang pasyente. Ayon sa kanya, nagsasagawa pa sila ng investigasyon sa tunay na dahilan ng nasabing insidente bagamat pinaniniwalaan na ito ay dahil sa kontaminadong tubig. So, kailangan po talaga na makita kung saan nanggagaling yung kontaminasyon. May mga breaks ba sa mga pipelines? Ini-investigate right now na yung water source sa spring. Spring po kasi yon yung pinanggagalingan ng ibang water source aside from deep well, na yung source is hindi rin guarded. Kumbaga may mga farming activities nearby the area. So that's why we are actually conducting a more comprehensive investigation. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako po si Bombo Rubia Woy Ibay para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo Caster Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ng ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo Mobile App. After po ng Bombo Network News, pwede po niyo subaybayan ng ating mga provincial station at balikan yung kanilang mga programa mga kabombo. Halimbawa, dito po sa Luzon area, kapag magawi ko kayo dyan sa may Northern Luzon, nariyan pong Bombo Radio Kawayan. Ang Bombo Radio Dagupan naman para ho dyan sa may Ilocos Region kasama ang ating news, music and entertainment, ang Star FM Dagupan. Dyan sa may Cordillera, nariyan po ang Bombo Radio Baguio at ang Star FM Baguio. Kapag ka sa Southern Luzon, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi, habang dito po sa National Capital Region o dito po sa Mega Manila, narito ang Star FM Manila. Marami pa ho tayo may istasyon dito sa may bahagi ng Luzon kung saan maaari nyo masubaybay ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng ating Bombo Radio. Diyan ho sa Tugigaraw, ang Bombo Radio Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union. At para ho sa mga Bicolano, nariyan rin ang Bombo Radio Naga. Sa pagkakataong ito mga kabobot Caster Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyon Pirata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness,
Satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati, para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Likad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Pauline Piliora sa dugang sining mga balita kag impormasyon ini karon na angot sa sining pagtumod sa driver sining motorsiklo, no? Isa sa mga motorcycle taxi rather, no? Nga naging kontrobersyal matapos nga ini siyang ginreklamo sa tuyo sini nga pagpanghimulo sa isa ka 19 anyo sini iyang pasahero niya. Natumod na ang lugar kag sandig sa aton sini nga panghusisa sa ila sining barangay. Igin-konfirmar nga dito ginman ini siya naga-star. Check tabla si Bombo Pauline Piliora sa iya sining follow-up report. Bombo Pao sa report, please go ahead. Ginpayag Bombo Champ sang barangay official sang barangay Potong Uton nga wala sang anuman nga record sa ilang barangay ang rider nga nagtuyo maghimulos sa 19 anyos nga customer nire or pasahero sa isang Mayo 18 sa barangay Pulo Maestra Vita Uton Iloilo kag sa aton gipakigangutan ang kagawad sa nasambitan man nga barangay ini siya committee sang peace and order nga si kagawad Jory Basco iya diri ginpahayag nga kung kisa makita diri nila man ini nga rider bangod nga nagabasket ini sa barangay hall kag ang ilan nangin reaksyon man dito Bombo Cham na kibot ini o kung nakibot na lang ini sila sa nga naglapta ang balita most especially sa may social media bangod ang pagkakilala diri nila sa sini nga rider hipuson ini siya Bombo Cham kag wala man sang involvement nga kung ano man abi nga kinagamo sa ilang barangay o kung pila man ka mga insidente nahibaluan na lang man ini nila nga o kung nahibaluan naman ini nila nga daan nga ini siya rider Bombo Cham kag tumandok din ini siya sa nasambit man nga barangay bangod ang iya man nga ginikanan indira man mismo nga naga-star sa nasambitan man nga lugar kag dupila naman ka mga reports and na-confirmed man nga pamilyado ining nasambitan man nga rider apang wala ini siya sang bata Bombo Cham kag sumugod lang di kuno sang naglupok ining balita wala na nila makita sa ilaman nga puluyan o kung sa palibot dara sa barangay kag bilang committee or chairman man diri sa nga peace and order sa ilang nga barangay sunod diri kay gawad Basco ang kung if ever mo ning ginahambalan niya man ang iyang mga barangay tanod nga kung makita nila i-encourage nila Bombo Cham nga magadangop man sa ila agud nga
explain man sa nga iya nga side kung nga ano obra niya to. At importante man sa ila bungod kay na belong or residente siya sa ila nga barangay. So amo ning list nga maobra na Manila amo to ipagatik tipon dito nila bumatsyam kag sang gingaduan man nato dito. Do amo na gani nga nakibot sila kay hiposon lang man kuno kag wala man niya sang kung ano even family nila do mga hiposon man lang kuno abi bumatsyam amo na ang sunod diri sa ila do dako gid ang pagkakibot nila sa nga nagaluntad or nagalupok man ang ining balita. Bumotsyam gitry man naton dali reach out that time ang dito gid mismo sa iyang puluyan apang nagambal diri ang iyang tiyo nga hindi lang sila dali maghatag man sa ilang opinion hulaton lang dali nila nga if ever gid nga ma-file naman ang kaso i-explain lang nila o galing ang ilaman nga side kag ginuhulat-hulat man diri ining rider nga magpakita later on bumotsyam pabati bala naton ang atong interview kay Kagawad Jory Basco sang Barangay Botong Uton. Sa pagkilala ko sa riders naman, though way man di record sa mga barangay, huli lang kami nakabalong amuna lang ang balita. Kibot man ko gani isang kapon, may napalapit sa ako nga amuna ko no. Ako, way man ko ka kay ti hindi ko manggawa ta na pero sa ako nga pagkaibalota na itagano sa riders isang So, anong nagpermi mo na din siya makita sa barangay mo? Talagsao na ma'am kay manamo ga sa mga riders sa gabi biyay sa kung gabi di man sanda nga gladlaw guro nga pagkaon yun. So mayara pamilyado sa. Diin ari dire sa Botong. O dire sila sa Botong. Ang asawa niya. Oo, asawa niya. So subong ari di makita mo. Uway kami umpisa lang pag uway na kami ka balokon din na sa Sa ting asawa niya. Ang asawa yan napuli sa lugar nila. Do hindi man sila kuno nga duwa na way man sa ako nga pag diyan nang nagapamangkot-mangkot man ko sa anda palibot doon uway sa nagaintindihan man kami. Ali sa una na. Sa kadya lang na bago lang ko kabalo kay naka ko kakapon nakapamangkot-mangkot kung why sila ini sa usually makita mo dito sa ila mga address sa inyo barangay ka. Ari kita mo nagdaga di sa pangampang di sa basket. Dogano sa ball clubs sa lang kaya grupo ng ball clubs. Pero why kung sa mo digya sa wala gid sa record nga why gid sa record. Kaya istoryaman ka man. Magagano man kami ga istoryaman ko pero dindi gimano labay-labay lang. Pagka 1 minutes na yun dayon mang ganon sa ga negosyo magano magaro ga biyahe kang sang riders. Muna gani kakibot kami gani nga hindi man kami magpati nga matabo nga motor nga balita Do sa una pinakitaan mo siya nga do amo na pamatasan niya. Do sa ako na tama ka tama ka migon kasi tao dito bata do mano git ma-vlog noon gid sa Kay subo. So hindi ko ka kibot lang ko gani nga mo na ang nagalakta nga balita. Pagdiris niyo sa barangay, may plano kang katawag siya or anong trabaho niyo din sa mga kawad? Gano man kami ginano namon gani nga ang pamilya para nga matubang ang para nga mapamatian man ang side nga amo na ang natabo. Subong la ko ito kontak. Why kami gikakontak. Ginano ko kang manamo ako sa peace order. Committee ko sa peace order. Kaya ginano ko man sa mga tanod nga kung matiparahan nyo, ambal ka mo sa akon, kay kantuan namon, kay pangabay nga amora para nga tubang, para nga maano naman ang side. Bumatsyam si Kagawad Jory Basco sa Barangay Botong Uton. So amo to kanina na mention man naton nga basi later mapastar man diri kung nagmatch na ang ilang person of interest man sa nagapanag-iya sa motorsiklo ginsumiter man dito sa Bayan sa Land Transportation Office kay natala na inisubong nga adlaw apang masunod nga si Mana bumatsyam basi matigayon ni ini nga ma-file man ang kaso nga attempted rape batok diri sa suspect man nga nagtuyo maghimulos diri sa 19 Agos
sa nasugid namin man nga banwa Bomotsyam. Alright, what's the latest sa LTO na confirm na gid man or sa Uton PNP na confirm na gid man Bombo Pauline? As of now, we're trying to contact man diri Bomotsyam sa bahin man sa Uton Municipal Police Station bangod sa subong wala pag man sila sa confirmation at kanina sa aga naghambal sila nga subong maadlaw makuha na ang resulta ni Bomotsyam. Alright. So dugang man diri ang mga update. Pao? Bombo Pauline. Philippine Standard Time, 10 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Standby, balikan ta ang linya ni Bombo Pauline Piliora. Triman sa aton sining pangalagad. So kumpirmado nga ining rider taga Barangay Butong Uton. No, may asawa pero ang asawa niya wala na kuno kag waay man ini siya sang record. Nga nabalhag abidra sa bahin sang Barangay Butong Uton nga kung ano man nga na-involve sa kinagamor katuntuhan. Nakibot gani ang iya sining mga kasimaryo dira nga inisyang naulamid sa sining attempted rape pa. Balikan ta Bombo Pao, please come back. So na-mention natin. Dula naman. Standby. Philippine Standard Time, 11 minutos na nakaligad sa takta sining launa diriman sa Bombohanay sa Udto. Ti hambal sang Barangay Kagawad ginatingwaan man sini nila nga makapakigangot sa sining rider kag sa pamilya kag gina-encourage man nga atubangon na lang nasambitan sini karon iyang ginakaulamiran sini nga krimen. Sa aton sini nga mga kabumbo or magplastar man sa iya sini nga pagpahayag agud nga madipinsahan man iya sini nga kaugalingon. Balikan ta si Bombo Pauline. Pao, please go ahead. Na-mention natin Bomotsyam nga mga dugang mandri ka information nga iplastar mandri naton sa Bombo Radio or next man naton nga public affairs program bangod man nga ma-confirm kiti subong nga adlaw na talana mandri nga may baluan naton ining identity sa nagapanag-iyaman sa nga motorsiklo kag kung ano man ang mga desisyon diri sa pagadagdag nga show cause order man sa Land Transportation Office hinali nga siya diri ang tag-iya mismo sa motorsiklo nga gingamit sang pagluntad mismo sang insidente sa Mayo 18 sa may banwa sang Uton, Bomotsyam. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitri Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Pauline Piliora sa imo sini iyang follow-up report. No? Standby sa aton sini nga mga kuturan. Amo ning isa karon sa mga ginahulat-hulat man sang Uton Municipal Police Station ang confirmation nagikan sa Land Transportation Regional Office 6 sa pag-confirm sining identity sang persona kung magsibo adtong mga information nga nakuha sa iya sining iyang motorsiklo. Kag amo na ang next sining step karon ang pag-file sang nagakaigo man siniyang complaint batok iya sa natungdan. 12 minutos sa nakaligad sa takna sining alauna driman sa aton sining pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby man kay sa dili madugay aton sining may kaupod diri karon ang more power no sa paghatag sa dugang mga informasyon kay sa Domingo sining adlaw may pagapatigayonon sini karon nga 12-hour power interruption no. Kung sa diin nga mga lugar sa aton sini nga mga kabombo ti standby kamo dira agud nga mahibalawaan ta no aton sini nga paga-istoryahan diri pagapatpaton agud nga makapreparar man ang aton sini nga mga kabombo nga malakip pa sa nasakupan sini nga area sa pagpaligayon man sining 12-hour interruption or power interruption nga magaumpisa alas 5 sa kagahon tubtob alas 5 man sa hapon. Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan kay mayara sang gin pangabay diri ang National Grid Corporation of the Philippines ang NGCP sining scheduled power interruption no sa aton sining mga kabombo kag diri karon nag-adhere man ang more power Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo 13 minutos na
ang nagkaligad karon sa takna sining launa driman sa palatuntunan na bombohanay sa udto. 12 oras ining scheduled power interruption sa aton man sining mga kauturan kung sa diin nga mga areas ding apektado ti atensyon no kay may pipila diri nga mga ginpang plastarman ang more power nga ti ini sila ang mayara karon sa scheduled power interruption as requested by the National Grid Corporation of the Philippines nga mapektuhan sini iya ang mga feeders number 3 and 4 and 5 no sang Mandurriao sa aton sini karon nga mga tagpalamati no kag iban pa nga mga specific sini nga mga areas standby kay mangingkaupon naton no ang Deputy Head Network Development and Operations Group Officer nga si Engineer Christopher Serojano sa pagpatpat bandugang sa sining patigayunon karon nga power interruption by Sunday May 25, 2025. Para nga ti guided kita kag makapreparar kita sang mas temprano pa. Alright, sa linya naton si Engineer Christopher Serojano, ang Deputy Head Network Development and Operations Group Officer sa More Power Iloilo. Engineer Serojano, sir, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bomboanay sa Udto. Bombo Cham, mayong udto sa imo sa aton nga mga viewers kag listeners. Yes, sir. By May 25, Sunday, mayara kita sa scheduled power interruption. Could you tell us ang mga information si Engineer Serojano? Yes, sir. So number one, ang trigger nga mag-interrupt kita this coming Sunday, May 25, it's because ang National Grid Corporation naton diri sa Iloilo nag-request sang power interruption. So 12 hours na siya nga power interruption from 5 a.m. to 5 p.m. So again, it is maintenance related ni National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP. Ano nga mga particular nga mga areas or feeders ang mga inapektado si engineer? Yes sir, so mayara kita sang mga area nga maka-experience sang 12 hours nga interruption, mayara man sang iban nga area nga masalbarta, mayara tagtatlo lang sila ka oras. So ang 12 hours nga maka-experience siya sang power interruption Bombo Cham, amo ni sila ang portion sang Barangay Suok Arevalo, so Suok Gamay, so may Suok nga dako. So ini nga area diri ma-affected ni sila 12 hours portion sang Kalaunan, sa may Dulunan Arevalo, Dungon C, Guzman Hesena, sa may Nabais Mandurriao, sa may Benedicto, Housing, Plaza Housing Block 17, Mandurriao Plaza Housing Block 22. Mayara man sang portion sa may San Isidro Haro, San Jose Arevalo, Santa Rosa Mandurriao. So ang 3 hours naman yung maka-experience sang power interruption, ang bilog nga substation ta sang Mega World may 1.5 hours sa aga kag mayara man sang 1.5 hours sa hapon nga restoration. So portion sang Molo Feeder 5 diri sa may Santa Filomena Arevalo kag Santo Domingo Arevalo, Bombo Cham. All right. Bali ang NGCP magapatigayon sang maintenance nila. Sa bahin sa More Power may mga hilikoton man kita nga idungan na lang, engineer? Correct. So mayara kita sang mga idungan nga mga activities or mga ride-on nga activities, Bombo Cham. Padayonon gyapon naton ang number 1 paglimpyo sa aton nga mga linya. So kung may mga vegetation pa dira nga mabilin nga makit-anta, ano tanin sila, ipang trim, ipang clear tanin sila. Kag kung mayara pa ta sa mga poste nga mga kahoy, mga cross arm nga mga kahoy kag mga dilapidated nga mga line hardware kag mga devices, i-include tanin sila sa pag-maintain kag idungan ta sa interruption nga pagahiwaton ni NGCP. Aha. All right, engineer, tawag sini gani. Ang city proper tamo lang may underground, no? Ang sa area iya sang Mandurriao, do I do understand, wala pa kita dira makalabot sa aton sini underground nga pagtakod sang aton sini mga connections or wirings. Yes, correct ka, Bombo Cham, ang aton nga underground or
no, underground distribution system. Diri pa lang niya sa may JM Basa Street pakadto sa may Calle Real Street ang aton nga underground. So pag abot diri sa iban nga mga distrito like sa Mandurriao nga na-mention mo, wala pa kita Bombo Cham. Alright. Sa mga kauturan nato sa mga konsumidor sa More Power, kung may iban pa sila nga mga palamangkutanon, kagaluyang i-clarify kung bala ang ila sini nga area nalakip din sila masarang nga makapamangkot pagid engineer? Yes, sa mga dugang nga mga pamangkutanon, kung mga questions, clarifications, ara ang aton nga Facebook account, ginaposta ang scope of interruption, ang scope sang 12 hours kung ano nga mga area ini naka-specify sa aton nga Facebook o kung pwede sila katawag Bombo Cham sa aton nga hotline number. There is some More Power, open kita 24 hours 7 days a week sa pag-answer sa sining mga pamangkutanon. Basi makahatag kita sa hotline numbers naton engineer? Sorry, wala ko sang number diri subong sir, ano ko lang post ko sa amon nga social media ang aton nga hotline number. Alright, pero sa Facebook kay subong tanan sini halos nagagamit man sa social media nila, direkta sila pwede message dira sa inyo man sini nga account. Sa amon nga messenger account or sa amon nga Facebook account pwede sila maka-comment Bombo Cham. Alright, sige. Engineer, thank you so much for your time kag sa paghatag sa mga impormasyon diri maayong hapon sa liwat. Madamo gid nga salamat Bombo Cham. Diri wavit si Engineer Christopher Zeruano sang More Power. So may ara sang 12 hours nga power interruption sa aton sini nga mga kabombo gin request sang National Grid Corporation of the Philippines. So madungan na lang sa mga maintenance activities man ang More Power sa aton sini nga mga kabombo, tapos may ara sang 1.5 duwa ka hugnat sang 1.5 1 hour and 30 minutes nga power interruption sa aton sini nga mga kabombo sa ni siya 5 to 6:30 AM kag 3:30 PM to 5 PM sa aton sini mga kabombo diri naman sa bahin sang nasakupan masakupan sa Mega World substation kag subong man sa mobile substation portion sa feeder 5 sang Molo Feeder 5, portion sang Santa Filomena Arevalo kag Santo Domingo Arevalo. Ang iban sa bahin karon iya sang mga lugar nga makaangkon sang 12-hour power interruption, amo iya ang portion sang Mega World Feeders 3, 4 and 5. So for clarification sa aton sini nga mga kabombo, pwede nyo man ma-check sa Facebook page or social media accounts ng Bombo Radio, pwede man sa More Power Iloilo. Pagbalik naton na banwa, dugang mga balita kag impormasyon ang City Health Office diriyo nagpanumduman na sa aton sini nga mga kabombo dapat nga mag-drive safely kita. Kay sa sulod pa lang iya sa 4 ka bulan, may 12 nga record diri iya sa syudad sang Iloilo, ang Iloilo City Health Office nga ginbawian sang kabuhi bangod man sa disgrasya sa dalanon. Balikan tayo ni matapos ang bilang kaimportante nga mga panumdum oras naton, 23 minutos na nakaligad sa Tak ng Alauna. Ilonggos, get ready! A new flavor is about to take over the local scene. Introducing Panay Craft Beers Brewery, your soon-to-be favorite destination for bold, handcrafted beer. This isn't just another brewery. It's where passion meets creativity in every pour. If you're ready to explore unique blends, Panay Craft Beers Brewery is about to raise the bar. Located at Plazuela 2, Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Agi-agod mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos.
Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang kompyuter. 24 minutos na nakaligad sa takna nga launa standby sa kay Bombo Hana Andasa. Sa sini nga follow-up report direkta man sa Iloilo City Health Office. Nagpalinton diri ang City Health Office nga maghalong gid sa pagmaneho sang salakyan. 4 man ang ruida, 3 o kun 2 kay man 12 na ang na-record sa nga ginbawian sang kabuhi, may kantanan sa disgrasya sa dalanon, kag ini sa sulod pa lamang sang 4 ka bulan or first quarter sang tuig 2025. Check na bala si Bombohana Andasa. Bombohana, sa report, please go ahead. Naka-record ang Iloilo City Health Office Mamotcham sa 12 na ka mga nakatay bangod man sa disgrasya sa dalanon diri sa may syudad sa Iloilo nga kung sa diin nakabugusan sa araman sa may area sa Mandurriao City proper and Haro and ang ining 12 kalabanan diri ang mga salakyan nga nagkarabisgrasya sa subong iyang una nga 5 ka bulan sa tuig 2025. Kung ikumpara man sa record mismo sa Iloilo City Police Office kay diri man nagabase ang Iloilo City Health Office ang mga road crash nga mga natabo diri sa may syudad ng Iloilo sa 2024 may ara sang 4 ka mga nakatay so bilog na iya nga tuig ikumpara mo subong at may labot na sang 12 almost half a year pa lang nagdot na ini sa may 12 iya Bombocham. So diri man ang Iloilo City Health Office man ang ining Violence and Injury Program Coordinator si Ms. Darian Joy Papa North 2 iya diri ginapahayag nga mangin kung magrespeto sa mga nag-aagi sa dalan, mangin driver man sa salakyan, driver siyang motor, kag kapinta ang mga pedestrian nga nagalabay man sa mga pedestrian lane, kag sa mga tawo nga yara sa mga kilid siyang dalanon Bombocham, kay madamo sini sa mga na-record man nga iban diri mga nabungguan lamang sa ining mga salakyan. Kag kung makita natin obserbahan nga diri sa may bahin sa siyudad ng Iloilo based on Iloilo City Health Office may iban dira nga maskin pedestrian lane na madamo sa gihapon sa mga nagapatarasa kung mas nagapadasig pa sang ila nga mga pagmaneho although nga may pedestrian lane na. So dapat mag-full stop if ever gid man nga may nagatabok sa ina nga mga pedestrian lane. Kag diri man angot man diri ni Ms. Darian Joy Papa nga ang ining pag-apilar niya sa publiko nga sa tanan nga mga tawo nga mga makakita sang disgrasya sa dalan nga unahon ang pagtawag sa emergency responder antes iya mag-record o kon mag-video o kon mag-Facebook live iya Bombocham. So diri man kay ang iya diri nga siling nga kung sabihin not for views diri ang mga nagakatabo ang disgrasya kay bangod nga kung makatawag gilayon sa mga emergency responder abi kapin diri sa masjid sa Iloilo mga hotline numbers sa Iloilo City Police Office o kung ang emergency responder mismo mga ICER mas mapadasig diri ang pagresponde sa mga nadisgrasya sa iyang dalanon iya Bombocham. So diri man ang pagpahanumdom kadungan sang road safety month ngati ang magsukso sang helmet kag seatbelt kag respetohon ang iban pa nga mga nagagamit iya sa karasada. Iya bila kay pabatiin naton ang ining pahayagman ni Darian Joy Papa. Sulbo nga bulan gina-celebrate naton ang Road Safety Month with a theme nga Drive to Protect, Safe Streets, Safe Children. Balaan nato ang road safety, hindi lang na siya concern sa mga law enforcement, sa mga PSMO, sa LTO, kundi public health concern man na siya. Kaya nga, di ba makita natin sa adlaw, dumdamo sa mga aksidente. Nga makita, mga road crash natin, kita makita sa dalanon. May mga sa Manila to, di ba? Sa may SCTEX, pila kabilog tong mga pasyente, pila kabilog ang nagkalamatay. Sa aton sa naiyaman to. Diri sa Iloilo, amuman,
mayara man. So sa taga-adodlaw, damo kita mga aksidente nga makita sa dalanon. So, subong, muna nga sa City Health, ga-support gini sa campaign, no? Nga sa road safety awareness naton. Muna nga dapat kita ga-advocate gitita sa safety sa roads, no? Nga dapat kung biyahe kita, dapat may ara gid kita nga mga gasuksoki kita aton nga seatbelt, may mga helmet gid. Kaya syempre, di ba, 70% sa mga injury, ang head injury, lessen na siya or prevent na siya kung gasokso kita sa mga helmet naton. Kaya at the same time, simple wearing of seatbelts, makasave gina siya sa kabuhit naton. And i-avoid gin naton ang distracted nga driving. Especially kung sagay ka text, sagay ka tawag, kay madula lang ang concentration mo sa dalan, pwede na makadula sa pila ka kabuhi. And sa diri sa aton sa city, may kita cases or may data kita nga halin sa aton nga ICPO naging hatag, which is ang nakatanta lang disubong is ang road crash death. So wala kita sa mga injury kung pila na injured, kundi ang pila ang nagkalamatay tungod sa tugas ang aksidente sa dalanon. So sa 2024 sa bilog na tuig, may kita 4 ka napatay sa aksidente. Ruin ang age range nila ara sa 50 pataas. May ara 3 ka senior citizen. May 3 ka babae, 1 ka lalaki. Ang 2 ka insidente sa may Mandurriao, 1 sa Haro, 1 sa City Proper. Ang 2 involved 2 wheels, ang 2 4 wheels na vehicle. Subong naman niya, nga tuig do ka alarming, no? Kay 5 pa lang ta ka bulan, May pa lang kita. Subong pero ang cases naton, ang numbers na napatay sa aton is 12 na kabilog. May ara nga ang ages, no, 20 to 30 years old, 7 na. Sa 31 to 50 may 2, and 50 and above may ara na kita 3. So 2 ka babae ang napatay, kag 10 na kalalaki. Ang 8 sa Haro, 1 sa Mandurriao, kag 3 sa Arevalo. So ang isa na involved ang 2-wheel drive or motor. Kag ang 11, 4-wheel drive na siya ang na-involved. So, ano pagidbala ang pwede nato no bro, no? So, motor kag ina, mga, ang mga aton nga helmet, mga seatbelt, kag dapat, no, diri sa aton, gina-advocate din naton ang safety gid sa dalanon. Hindi lang para maprotektahan, no, ang aton nga mga drivers, kundi dapat respeto ginaton ang tanan ng road users. Hindi lang drivers, hindi lang ang mga gas-drive sa motor, sa lakyan, kundi pati ang mga pedestrian, nagatabok, pati ang mga pumuloy sa kilid sa dalanon. Kaya di ba dumdamo kita mga cases nga pati ang sa pedestrian lane na mismo, no? Damo ka, aksidente. Kaya ang sa lakyan, pedestrian lane na gidani, dapat maguntat or maghagan-hagan. Ay iba niya, sige, para speed up pa sila. So, dapat i-respetoon naton ang aton mga signages, ang pedestrian lane naton, kag ang mga laws naton. Kag, isa lang, no, ang ayoon ko lang gid sa mga pumuluyo naton. Kung maka-witness kita gani sa aksidente, hiyog, tawag ka mo dayon sa responder. Kay una ta is ga-live ka mo dayon, gano ka mo ga-vlog ka mo dayon, para sa views. Tapos sabi ka mo reklamo, nga kadugay sa responder nga wala pa may nag-abot nga nagtawag ka mo sa ambulance, wala. So mo ginanginayo taton nga tani if possible pagkita ka mo pagka-witness niyo sa aksidente, tawag ka mo insigida sa bulig. Hindi nga unahon niyo pa video. Nabatian dari Bombocham ang panghayagman sa Iloilo City Health Office sa bahin iya sa injury coordinator si Miss Darian Joy Papa. All right. Amo ning isa sa mga mambal naton nga makahalamot pero ti matuod Bombo hanang uli nga statement ni Miss Papa nga imbis nga magtawag gilayon sa emergency responders or sa aton sa aton sining mga authorities tiyang iban maskin pili pa nga mag-live tapos dira magsagad ka tiyanabaw nga kadugay na ni wala gyapon may nagabot diri nga sus Maria kagusip. Tsakto may punto si ma'am. Imbis gin live mo dira, gin vlog mo dira kung nagtawag ka na isang responders kundi ang responders makahibalo gilayon
kag mas madasig or mapadali ang ila sini nga responde, no, or pagresponde sa mga kasubong sini nga vehicular accident. Kag labing importante sa tanan, kag ginaliwat-liwat man naton diri sa sining pagsaulog naton sang Road Safety Month o pag-observe naton sang Road Safety Month nga dapat respetuhon gid ang mga traffic rules, regulations kag subong man ordinances nga ginapatuman naton diri sa bahin sang syudad sa Iloilo. Kay do makatalagam na gid man kung imagine bumbuhan na 2024 apat lang ang na-record nga nagkalamatay or gimawian sa kabuhi bangod sa vehicular accident. But sa tuwing 2025, bulan pa lang tasang Mayo, bago lang nagtakop ang first quarter, ikalima pa lang bulan sa tuig sang 2025, 12 na iya ang na-record sang City Health Office nga ginbawian sang kabuhi bangod sa vehicular accident. Tama gid ina mo cham, so diri man ang pagpahanugdom kag ginaayo lamang sang Iloilo City Health Office nga ti iban diri, of course kung mas temprano nga makaresponde ang ining mga emergency responder gid man mas maagapan kag mahingagaw pa kumbaga ang diri mga kabuhi sang mga disgrasya sa dalanon Bombo Cham. Kag actually diri man gin mention man diri ni Miss Darian Papa nga ang mga infrastructure kon ang ining mga may isa man ka factor nga kumbaga nagadisgrasya man diri ang for example mga bobo sa dalan o kon ano man dira. But diri sa mga syudad sa Iloilo amo na nga gina-highlight diri ang maskin mga pedestrian lane dapat respetuhon gid kay nagatabok may ara sang speed up sa gihapon iya nga mga drivers iya Bombo Cham. All right. Kini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo sini iyang follow-up report. Tikon amo sini ang observation sang City Health Office nga daw kasubong iya nga wala pagrespitar ang mga driver sa mga ginapatuman sini nga pagsulundan sa aton sini nga trapiko. Tibasi ko matulupangdan man ini sang Iloilo City Council, particularmente sa bahin karon sang Committee Chairman on Transportation nga magdihon sang isa ka legislation nga husisaon kag imbestigaran sang maayo sang responding traffic investigator, no, kag ihatagan sang nagakaigo nga copy ang chairman sa Committee on Transportation so that nga maka-recommend sa Land Transportation Office for the suspension or even cancellation sang iya sining driver's license. Kay kun madumduman pa sa aton sini iya nga mga kabombo, no? Hambal gani ni LTO6 Director Attorney Didoy Hiduspan, ang nagapanguna sini iya nga kausa sang vehicular accident amo ang reckless driving. Oh? Reckless driving sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Oh, mas mayo kung tani nga mayara kita sang ordinansa or makadihon dira abi sang pagsulundan sa aton sini mga kabombo diri sa bahin sa syudad sang Iloilo nga pananglitan kung no mapamatud-an sandig sa investigasyon sang traffic investigator sang Iloilo City Police Office nga reckless driving gid man or nangin reckless sa pagdala sang salakyan ang nagtuga sang vehicular accident, ti ini siya banwa ang iga-suspend or i-cancel ang iya sining driver's license para nga hindi na siya makauyat sang manibela. Oh? 4-wheeled vehicle, 2-wheeled vehicle o kon 3-wheeled vehicle man ina sa aton sini nga mga kabumbo. So that nga magtagam man ang mga motorista
kag ila sini nga pagarespetuhon ang mga regulations, ang mga layi, ang mga pagsulundan, ang mga ordinansa kontrapiko nga aton sini iya nga pagaistoryahan. Kay daw kasubong abi karon iya banwa nangin kinaanda na nga kung may mabungguan ka, husayon mo lang to, negosyaron mo lang iya ang biktima, bayran mo lang iya sini nga hospitalization, imo sini nga ibayran ang mga bulong sini hasta nga mag-ayo, hasta magkagwa sa ospital. Ti daw kasubong iniiya banwa pinalidad man, pero kung may kwarta ang nakabunggo, pabayad man lang saya mo. Pero kung ang tinutuyo naton madisiplina or mabuhinan ang mga reckless driver, hilabi pa iya ang mga maneho sang salakyan nga yara sa impluensya sa makaulubog ng limnon, kay may layi man kita sina, o galing do medyo mapropinot sa pagpatuman sini. But just the same sa aton sini nga mga kabumbo. Kung mapamatud-an sandig sa investigasyon sa traffic investigator, nga ti reckless driving ang kausa sa pagluntad sang vehicular accident, ang may sala kay bagwa man kag makita man na dira sa investigation sa traffic investigator mo, i-recommend sang syudad or sa mga opisina abi sang syudad, katulad sang Traffic and Transportation Management Office, pinaagi sa pagdihon sa ordinansa mga mo sini iya nga kasubong nga proseso. For example, abi may ordinansa kita nga mo sina, ang magwaya sini banwa is that nga gaan sang kopya ang implementing agency or mambal naton abi ang opisina nga magarecommend for suspension or cancellation sa iya sini nga driver's license, para nga hindi na gid siya makauyat pa sang Manibelay, hindi na siya maka drive sa malipot sini nga pulong. Tibasi dira pa lang kung may amo kita sini iyang ordinansa diri sa syudad sa nga Iloilo, basi isa man ini sa pamaagi agud nga magtagam kag maganhagan ang vehicular accident nga magaluntad diri sa aton nga naga-claim sang kabuhi. Kay ti kon ibutang lang nato na banwa sa aton sin makabumbo, hinusayay lang, negosasyon, bayran ko hospital bill mo, ipabulong ta ka, so on and so forth. Ti kun baldado to yang nangin biktima, forever nga mangin baldado na siya. Pero hindi siya kung tani mangin baldado kung hindi reckless ang say isang pagmaneho sang nakabunggo sa iya. Kung nagahalong, kung nagarespitar sa mga ordinansa, sa mga traffic laws, regulations. Di ba? Diba si kung mapaminsaran man ina. Sa aton sini iyang chairman sa Committee on Transportation. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kay kung wala sang kasubong sini banwa, tiangwa ya sini iya nga wa isang makadisiplina sa mga reckless driver. Ti maga hulat lang kita kag maga-record naman isang mga insidente nga nagaklinabo. Pero kung may proper discipline kag ining pagdisiplina, target man lang yung mga reckless driver, ti daw dako ang posibilidad nga makabulig kung may kasubong kita sini nga pagsulundan. Kay ti ang Land Transportation Office sa aton sini nga mga kabumbo naga dagdag man sang show cause order sa sining mga
makabig naton reckless driver, but daw pila pa man lang magluwas abi sa mga nasiplatan sa social media nga nagahimo sang stunts gamit ang ila sining iya nga mga motorsiklo, no? Pero sa nasiling na ganin naton, mas maayo siguro nga amo sinang plastada may ordinansa kita bro, may pagsulundan kita, or kon existing na ina nga layiti tutukan sa ngaton siningayin siya sang gobyerno. Tapos may ma-recommend for suspension sang ila siniyang driver's license. Para nga hindi na sila makamaniyo sa salakyan, basi dira pa lang, matagam na ini sila banwa, kag maghalong na sa pagbaniyo sa ila siningang salakyan, and eventually, no, mapanubo, kag kasi pila kadlaw mo madula na ang mga balita sang vehicular accident nga may ginabawian sang kabuhi. 45 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Check ko naman this time balita sa Iloilo Capitol, Iloilo Provincial Capitol. Ang Iloilo Provincial Health Office mas ginapasangkad sinadri ang kampanya batok sa dengue. Kaysa mga kabumbuta, kung nanotisyaran ninyo, do masami na nga nagatupa ang ulan. No? Nagaulan-ulan na sa bulan pa lang sang Mayo, kag pasulod ng imang kita sa bulan sang Hunyo, so ekspektaron naton nga magasulod man ang bulan sang tingulan. Basta kasubong sini nga mga panyimpo sa usaw ginisang mga lamok nga carrier sang dengue hemorrhagic fever. Rason nga ang Iloilo Provincial Health Office sang karon pagikunong kampanya batok sa dengue. Check tabi ang balita ni Bombo Jomar Villa nagikan sa Kapitolyo. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Panawagan sang Iloilo Provincial Health Office ang ining masangkad nga kampanya batok sa sining pagtakna karon sa dengue pabutsam sa bilog sining probinsya sang Iloilo. Ining kasunod man sa sining gipagwa sining data sang Iloilo Provincial Health Office, no, sang dablag lang sa diin subong sining tuig na gadangat na diri sa 1,733 no ka mga kaso sang dengue. Sa diin ang siyam sinidri ginbawian sang kabuhi halin sang January tubtob subong sining Mayo. Mas mataas ini kung ipanggage sa naglikan sining tuig. Ara lamang sa 983 no ka mga kaso sang dengue ang na-record. So natigay na talaga mapakagangutan si Maiden Kinyon ang Health Promotion Unit Head sang Iloilo Provincial Health Office ginapahayag diri sa natungdan ang ining latest ning napatay amo ning duha ka tuig sining bata nga lalaki didto sa may banwa sang kung sa may bahin karon sang 5th district no Bubutsam. So amo ni ang isa sa ginalantaw sining ginakangawaan bangod nga ang mga kabataan do mo ni ang prone karon sa gitawag sining madasig matapikan sa sambit sining balatian. Dugang pa diri sa tungdan isa diri sa kampanya. Actually may ara na sang executive order no si Governor Defensor sang bulan pa sang Abril nga mas ginapasangkad pagid ang kampanya batok sa dengue, especially ining ginatawag sining 4S strategy agod nga team makalikaw sa sining nasambit sining balatian ining search and destroy, self protection measures, seek medical health attention kag say yes to fogging. Bumbutsam agod nga hindi na magalaktapa ang dengue, no? Ang isa man diri sa ginahimo amo ang ining dengue surveillance, no? Nga may mga team ang tagsa ka mga LGU o kung i-adapt sa tagsa ka mga kabarangayan nga nagalibot ni sila sa bilog sining lugar o kung sa ila sining area of responsibility. Agod nga mangita no sa mga bagay nga team mahimong ginatimiran sang lamok, agiban sing ginaitnogan gihimo na pitik-pitik.
So ginaula ina siya agod nga hindi siya dugang no sa kaso sining pag tigo sa sining dengue sining bartian, especially sa probinsya karon sang Iloilo. Sunod diri sa tungdan ang tempo subong nagaulan kag init no yun kita suno ka lamok ang ining tempo bangod nga dodra nga nagidamo pagid no nga nagidamo pambutsam amo nang di dapat magdubli halong sining aton sining panimpo. May ara sa gitawag sining dengue financial assistance ang province of Iloilo para sa mga local government unit nga mo ni ang ginahatag ng stag sa kaming LGU agod nga may ara ini sila sang gamiton sa paggatapna sa sining dengue sa ila sining banwa kangay sa mga bulong no nga ti amo nang ginagamit agod nga hindi na magpangitlog pa, hindi na mabuhi ang itlog sa sining mga lamok nga nagadala sa baltian sini nga dengue bumutsam. Paribla no ang kabahin sa pahayag ni Maiden Tinion ang Health Promotion Unit Head sa Iloilo Provincial Health Office. Nga na record nga 1,733 total case and may ara lang kita nga 9 deaths. So kung i-base mo ang data sa year 2024 naton nga which is 983, so makitaan ninyo nga may ara lang kita nga pagsaka sang 77% of change. So ang latest naton sir nga death is from Sarah. So, isa ini siya kalalaki, 2 years old, and may ara lang siya comorbidity. So, ginbawian ng ini siya sang kabuhi isang last week of April 2025. And mga actions taken sang aton nga munisipalidad, amo ini ang pag-intensify, no? Kag pag-strengthen gid sang ginatawag naton nga 4S strategy. So, again, reiterate lang nga ang 4S strategy, amo ni ang pinakamabisa gid no nga stratehiya para tapnaon ini ang dengue. So number 1 no, we have search and destroy breeding places of mosquito. Number 2, self-protection measures. Number 3, we need to seek medical help no in case nga may ara na gidman nga mga signs and symptoms nga ginabatsyag ang aton nga mga pasyente. And of course ang number 4 naton is say yes to fogging kung may ara na nga impending outbreak sa area. So, of course, no other strategies conducted are dengue surveillance, no? So, gapangita na digto sila sang mga pitik-pitik sa idalom para ma-test whether inibala mga dengue albopictus or dengue aegypti, no? Nga, which is the primary causative nga ga-carry sang aton nga dengue virus, no? And at the same time, no, based sa dengue vector surveillance, dara na sila mas stratehiya kung ano nga mga chemical ang paggagamiton sa IRS o kung ginatawag nga indoor residual spraying. So, may ara man kita no nga dengue financial assistance and ni province naghatag man kita sang dengue financial assistance nga almost na naman nga mga municipalities nakakuha. So based sa guidelines ang aton nga dengue financial assistance nga ang tanan nga mga municipalidad pagagamito nila ini no sa pagbakal or pag-purchase sang ila man mga kinahanglanon no under dengue program. So pareho sang mga spray cans, sang mga chemicals, sang mga larvicides and mga mosquito nets nila. But of course no sa Iloilo province may ara man nga gin-purchase nga mga spray cans nga gin-dole out man naton sa kada banwa diri sa Iloilo. Ma'am, anong ginalantaw nyo nga rason kung nga daw mas nagtaas subong sini nga tuig kunin para sa naglikad, Ma'am Kinyo? Initially. Okay. Initially, no, one of ginalantaw naton nga rason is that
aside from third year na naton subong no sa dengue, which is actually amo na siya ang pag every 3 years nga gasaka ang kaso, may ara pagid nga other factor which is ang pag-change sang weather naton, no? And at the same time, ginalantaw naton, kaginatulok kit naton nga ang dengue hindi lang siling abi nga sinilang man nga bulan, no, gadamo kay tungod nga tig-ululan, but of course we consider dengue disease as whole year round nga disease. So pwede gid siya magsaka anytime or any month of the year. So pero subong nagsaka lang gid siya bangod nga sa ginatawag naton nga 3-year nga pag 3-year nga naghalin sa last kung i-base naton siya sa pinaka-last nga pagsaka man sang kaso. Okay. So, or sa ibang area? Okay. So, based sa aton, sir, nga datos, no, actually, dara yaman, sir, actually, na-acquire. Ang iyang dengue case, no, dara mismo sa specific nga barangay within Sara. Dugang padre karon sang natungdan isa pagidre sa gida panumdog specialist mga ginikanan kay based diri karon no sa record sang Iloilo Provincial Health Office halin January 1 to May 17, 2025 kalabanan no sa napang mention naton kida nga mga datos kalabanan sinidri ang neguan sa nga kaso sining dengue among kabataan. Santo diri sa record Bombucham ang nagaedad isa ka tuig panubo sa babaye 17 ang may kaso 35 naman sa lalaki sa nagaedad isa tubtob siyam ka tuig madamo 292 sa babaye kag 303 naman sa lalaki nagapangidaron polo tubtob 19 anyos 233 sa babaye kag 262 naman sa lalaki. Nagapangidaron 20 to 29 anyos, 136 sa babaye sini, ang lalaki 108, 30 to 39 years old, 57 sa babaye, 49 sa lalaki kag 40 years old pasaka. Nagdangat din sa 133 no ka mga babaye kag 117 ang ining napektuhan no kun na igo sa nga sining baratian sini nga dengue Bombucham dugang diri sa tungdan kalabanan kuno sa mga natapikan igo sa nga baratian nga dengue among kabataan bangod nga ini sila ang masami nga tinagalagaw bisan din sining nga lugar may mga beskis ang makahampang siya sining nga mga barkada makabuyo sa mga masiok sining nga lugar. So dako gid ang tendency nga makagat sang lamok nga may dala sa dengue. Ang patag pa sa tungdan ang pagbalhas no sang isa ka bata ang mahimo pagigaling nga do naga-attract sa lamok. Bombucham kon for example masami ka abing ginamalhas so madasig ikaw kagton sang lamok mo nang isa sa panumdom at i-base sa dita do kalabanan laki no ang nagakatapikan di kay kumo nga ang laki kasi ati mapagsik kag masami nga mabalasan kay ti palahulag amo na silang masami nga ginakagat sang lamok Bombucham. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang follow-up report. So kabalo naman kita kung paano maghalong sa kontrabatok iya sa lamok. Ang pinakamayo sini himo naton diri kita mabangko sa prevention hindi kay sa pagbulong sini. Ti nangin ano naman ini nangin mahapos or basic nga mga sahi isang buluhaton o galing nga mula ng problema naton bisan pinakapos kag pinaka-basic do kadamo pa sang nagalimot sa aton no in terms of prevention sining dengue hemorrhagic fever ngati magpatigayon sang 4S
sa aton sining nga mga kasimanwa, pero ining pagpanglimpyo sa aton sining nga ugsaran, hindi lamang kung tani niya nga siling iya nga mangin alerto kita sa tagsa ka tiyempo nga magduging ang dengue or tiyempo sa nga tingulan, kundi whole year round nga paglimpyo sini naton para nga bisan pa paano dumayara kita iya sang may ara kita sang kasiguraduhan nga ti bangod nga malimpyo aton sining ugsaran, mapahilayo kita nga maka angkon sining balita or balatian nga dengue hemorrhagic fever. Another thing sinadribanwa kung limpyo ang ugsaran ti sa iban sining lugar nga posible kadtuan sang mga kabataan, particularmente ti sa bahin sang mga buluthuan abi ti kung ng taon naton katagsa sini iya kapag opening of classes, may ginapatigayon sining mga brigada eskwela ti isa manina sa pamaagi gud nga malimpyuhan ang mga buluthuan kag makakas na dira ang mga ginabreedingan or shall I say breeding ground, breeding place ang mga lamok sa aton sining mga kabumbo. Kay ti sa gyapon diri kita iya mabangko sa prevention hindi kita iya magpangita sa mga pamaagi agud nga bulngon kay ti ano pang bulngon mo kon sarang mo malang ma-prevent kagang imo sining prevention na mangin epektibo sa aton sini karon iya nga mga kauturan gani sa mga kabumbo naton. Magalinton gina hindi na magpa-remind dira nga kinanglan pa nga may mga 4 o'clock habit kung ano pa sini nga mga habit dira kamo na mismo kay inyo man sini iya kabahin sa inyo sini nga responsibilidad ang pagtinlo sa inyo sinugsaran kag pagpasiguro nga wala dira iya sang sarang nga pamugaran sining mga lamok. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sininga, las 2. Grabe maning natabo sa isa iya karon ka senior officer sang Philippine Air Force. Formal na nga nag-file sang complaint nga rape batok sa sining isa iya ka 2-star or Major General sang Philippine Air Force, sa city prosecutor dito sa may Lipa City, Batangas. Duha ka miyembro man or personnel sang Philippine Air Force man ang nag-file sang nagakaigo sini iyang complaints sa aton sini nga mga kabumbo kag sa karon nagapatigayo na sang preliminary investigation. May mga closed circuit television sini nga ginpagwa nga kung sa diin may ara gidya sang daw hindi amo nga ginapanghimo ining si Major General nga later on aton natukiban sandig sa aton sini kaugalingon yang pagpanalawsaw may grupo gani sa Bombo Crisilugo. Ang iyang sini nga grupo is ACGC. Ano yun ang ACGC, Bombo Cham? Alpha Chupapers Group and Company. Anyway, sa aton sini mga kabumbo, standby na kamo sa kapon lamang program kaupod man sa kay Tita Regine. Isimamot siya, Blanco, vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Oras, The 2 Farmers minutos. Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay sa ila space kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 18 to 24, 2025. Excited as always. The Retro Band is full of it. Bangod sila na talana nga maghatag sa inyo sang isa ka exciting nga musical show sa ining nga weekend sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 24, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka magamatahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente o kon the bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kun gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sa maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kagasto gid bala sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 18 to 24, 2025. Excited as always. The Retro Band is full of it. Bangod sila na talana nga maghatag sa inyo sang isa ka exciting nga musical show sa ining nga weekend sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 24, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka magamatahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sang Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente o kon the bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kun gamay. Plazuela de Iloilo,
we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon. Bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sinya mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kun ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay?
magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon, good sa inyo tanan mga kabombo. I'm here again. This is Tita Regine and I know you are also there. Salamat, gid. Welcome diri sa kahapon lamang program. Biyernes na kita ang bulan sa Mayo. May 5 ka semana. So this is the second to the last month para sa bulan sang Mayo. Manugtapos ang Flores de Mayo next week, Sabado, 31st. Anyway, salamat gid sa liwat sa inyong presensya dira and especially salamat sa mga istorya nga inyo gid ginapalabot diri, inyo ginapisanan, ginapulawan, ginatagaan tiyempo para kita diri may kalingawan kung may kaluwaan sa mga inspirasyon every day that we are together diri sa KLP. So welcome mga kabombo, kaupo din niyo of course si Tita Regine and sa sani nga hapon, duya ko lang i-remind ang aton nga winner to be interviewed tomorrow si Lavender Mom sa 2nd District. Palihog, kato ka diri buwas pag umag-alas 2 ang hapon and palihog pa Xerox ka na sa imo nga ID, 2 copies lang please. So see you here tomorrow, Lavender Mom of 2nd District. Today naman, syempre, ang ato naman nga mga bago nga set sa mga istorya ang ato nga igadulong sa inyo. Gani, while listening or maybe you can find time later on kung gusto nyo gid, no, nga makakonsentrate gid ka mo, inang wala na kamo ulubrahon, tapos ng inyo nga mga ulubrahon sa balay or maybe sa office, pwede na, no, makapungko and then isulat ang inyo nga mga na-experiensyahan sa una, nga hindi nyo makalipatan, kag duyag nyo man, nga ipaambit, diri sa kahapon lamang program. Who knows, kamo pang makadaog sa 1,000 pesos nga cash that we give every week sa aton diri nga winner, best story for the week. So, write your stories and then you email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon kag ipadala lang or idulong diri sa Sky City Tower sa Mapa Street, Iloilo City. So, welcome everyone. Aring ato ang bahanon para sa inyo sa saninga hapon from Albert Aculado. I need your love. Mayong hapon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you
for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Albert Acalado, I need your love. I am a girl, gets ko. You need my love, but I need more. Your story? So don't miss this chance, this invitation. Nga makashare man ka mo diri sa kahapon lamang program. Very easy. Just find time to sit down and write your stories. Oras natin, it is now 21 minutes after 2 o'clock. Here's our first story this afternoon from student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Maayong hapon sa inyo tanan, kapin pa ang mga KLP listeners and letter senders, amo man sa imo tita. Kanami pamatsyag ko subong nga aga. Nakapaligo, nakapamahaw, kag nakapamati ako sa mga unang balita sa radyo. Masako ang tanan sa pagkadto sa presinto para magboto. Election day gali. Ang akon registration tuya sa kalinog. Wala, naguro ako na lista. Kag pila na ka-elections nga wala ako ka-cast sang akon nga vote. Excited na ang tanan, kapin pa ang mga kandidato. May the good man win. Tita, yesterday Sunday, nakasimba ako. Kanami isang Bible verse nga gintutukan ni Pastor Vincent. It's all about mothers and parenthood. Proverbs 31 verse 30, which states that
Favor is deceitful, and beauty is vain. But a woman that feareth the Lord, she shall be praised. Kag Ephesians 6 verse 2, honor thy father and mother, which is the first commandment, with promise that it may be well with thee, and thou mayest live long on earth. Ang mga mothers kuno ang light of our home. Suga sang tahanan. How true, how true. For without a mother at home, it's chaos. Magulo. Wala sang matatap, madisiplina, kag mapalangga sa kabataan. Gani, kalabanan sa ila, nagatalang-talang sang banas sa kabuhi. Mga nanay, dako ang aton responsibilidad, di lamang sa aton bana, kundi labi sa tanan sa aton mga anak. Sila ang mga bunga sang aton nga pagpalanggaanay. Gani, dapat lamang nga mangin matamis, manami, kag mapuslanon sanda. Tapos explain ni pastors ang Bible verse, ginpatindog tanan nga mga nanay sa atubang, ginhatagan token kagin pangamuyuan. Kanami ba tiyagon nga mahatagan ka sang pasidungog sang imo mga kabataan? Upod man kami ni girl, kag ara man tatlo niya ka kids. Sa tanan nga nanay, sa liwat, congratulations sa inyo tanan for a job well done. God bless, mothers. Tita Regine, sang gagmay pa akong kabataan, I see to it nga ginapamatian ko sang maayo ang istorya nanda sa isa kag isa. Manaan ko nga paagi diri, mamanaan ko kung kinahanla nila sang bulig ko o advice. Most of the time, ang mga kabataan naton ang nagaalang-alang to directly seek our advice kung may problema sanda. By giving attention to what they say or to their conversations with their sisters and brothers or other people around them, we can discover their worries and problems and can find ways to help them. We can also do this to other people around us. May isa kami ka-friend sa amon nga church that needs help. Her husband is suffering from a serious illness. So we prayed for him, for his own family, and passed around the hat. The hat. Okay. Simple as that, but the family is very thankful sa amon nga little help. Nadumduman ko pa tita sa nag-eskwela pa ang akon mga anak. Madamo ang ila worries, financial, deadlines of projects, aramutan sa school, and lack of time to accomplish all things that should be done. Knowing these, even without them asking, ginatagan ko sanda sang money for their contributions. And I told them to help each other sa ilang mga projects. I listen with interest to their difficult situations. I pay attention to their many worries. I treat them with courtesy and respect, even if it is so tiresome sometimes. Sa aton nga mga nanay, hindi kita magkataka sa walay katapusan nga needs ang aton kabataan. Kapin pa, kung nag-eskwela pa lang sanda. Role naton, obligasyon naton nga suportahan sanda sa tanan nga tion. Kay ang true happiness mabatyagan naton once nga mahatag naton nga mga ginikanan ang ila nga mga kinahanglan. Paying attention pays off, for we're very happy or we're at our happiest when we give ourselves away. Remember, only a life given away in love's sake is worth living. Let us give our love and patience to truly consider them as God has so patiently loved us. Tita, nasiplatan ko naman ang balay ni S. Si S, anak niya Nino, nga nagtaliwan. And this reminds me also to what happened to my sister LV, who just recently passed away. May kirot akong nabatyagan, kasubo, kag na-miss ko sanda nga duha. I will never forget sitting beside the sofa where S is lying,
girl is attending to him. As his breathing is becoming more labored, si dudes, si girl, kag ako, we gathered around him, watching, waiting, and praying. When he took his last breath, I cried silently. I felt the presence of God enveloped us in the midst of our tears. None of us knows when or how we will breathe our last breath, but we can trust that God will be with us in that moment. Siling Nanda, we should be prepared always, for we know not when it will come. But like Moses, we can ask God to number our days so we can make wise decisions, to make our brief lives fruitful by making what we do for Him count. Surely, S and LV are with Jesus now, and to see Jesus will be heaven's greatest joy. Close ko na letter ko, tita. Feeling sentimental naman si student mom. I can't help it. I love S and LV so much, but I trust in the Lord and look forward to that day when I meet Him. I may be away from the body, but I am at home with the Lord. Bye-bye na to all, and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. As we go through life and to avoid worries, to avoid anxieties, we simply have to surrender everything to the Lord. We have to do this self-emptying and totally put ang ato niya pagsalig sa iya, that no matter ano ka vague para sa ato ng tanan, no matter how we do not understand things, but we still put our trust into the Lord, knowing that He knows what is best for us, and He knows He has already laid out His best plans for us. Yes, you are right. Your loved ones, S and LV, are already with Him, and siguro they are now smiling, watching over you, kag ang mga pinalangga pagid nila sa kabuhi. So in anything that we do, simply entrust it to the Lord. Trust in His process, trust in His guidance, and we would never go wrong. Thank you so much, Gid sa imo. Sa sunod naman, Student Mom of Lambunaw. 31 minutes after 2 o'clock, magapanambalik ang KLP with Tita Regine. Pagkatapos, ang pinakamang importante ng mga pahibadok. Importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswalo. Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos.
na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ICE ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lang. Ikaduha nga sulat sa sining nga hapon, nagikan kay Nening sang Iloilo. Dear Tita Regine. Sa tanan, ginatami ako gid. Ang tanan nga tagpalamati, kag tagsakdag sang imong programa sa maayong hapon. Titataw gala ako sa pangalan nga Nening. Ginbunaag ako sa Santa Cruz Occidental, Mindoro. Agot ako sa siyam kami nga magulutod. Ang ako na may kag Iloy, tumandok gid sang 3rd District sang Iloilo. Tita, sa nag-eskwela ako elementarya, kinalakat ko lang pakadto sa eskwelahan. Kaysa uma ang amon nga balay, mga kalubihan ang akon nga ginaagyan, kag puro kakahuyan ang palibot. May suba man, kag taytay ako nga ginatabok. Tita, kung may mga bagyo nga mag-abot, nagaawas ang tubig sa taytay. Hindi gid ako malipat, grade 5 ako sadto, sang nagbaha. Ako lang isa ang nagpuli, kay kami man lang ang may balay sa uma. Tagaliog ko ang tubig, tita. Hindi man nakabuk ako kabalo maglangoy. Ginakapkap ko lang sa akon nga tiil ang alagyan. Kay basi madagdag ako, tita. Kag puwerte kasulog ang tubig nga nagadaludo. Kag puwerte man kabaskog ang hangin. Wala man ako pangayuan sang bulig, tita. Kag ako man lang isa ang nagalabay. Puwerte gid ang akon nga kakulba kag kahadlo. Sang tuig 2012, nakagraduate gid man ako sa elementarya, tita. Sang manug high school na ako, nagsaylo kami sang balay, agud nga hindi na ako mabudlayan sa pagkadto sa eskwelahan. Tuig 2014, sa nagmasakit si Papa. Halos tag-isa ka bulan kami sa hospital. Si Papa, tita, ginaputos na lang sang panit sa sobra gid kaniwang. Nagahibi si Mama kay nagahatag reseta ang doktor na dapat baklon ang mga bulong, pero wala man kami sang inugbakal kay wala man kami kwarta. Ang mga magulang ko, tita, wala man sang tinapusan. Sa umalang nga ulubra, muna nga wala gid kami kwarta nga ginauyatan. Nagatawag kami sa mga utod ni Papa, tita, agud nga mangayo sang bulig financial para nga mabakal ang makinahanglanon nga bulong. Ang iban, tita, nagahatag man, ang iban wala man. Ginaakigan pa nila si Mama. Sang ulihi, ginpagwa na kami sang doktor, pero si Papa, wala man gihapon sang alibyo, ang iya masakit. Ginsakay namon siya sa tricycle, tita. Bangod na budlayan na siya nga makalakat. Nabalita pagani nga si Papa, patay na kuno. Ay, sadya lamang, tita, ang fake news. Hindi bala? So, sang ara na si Papa sa balay, tita, ginahungit lang siya ni Mama para makakaon si Papa. Sang padayon niya pag-atipan ni Mama sa iya, tita, nag-ayo ang pamatsyag ni Papa. Abi ko, tita, dito na matapos ang amon nga problema. Sang 2017, tita, grade 11 na ako. Si Mama naman, tita, ang nagmasakit. Wala kami kabalo nga si Mama gaamat-amat na niwang. Bangod wala man siya, may ginabatsyag, tita. Parehos man sa natabo kay Papa. Si Mama nga matambok kag manami ang lawas, nag-amat-amat niwang, kag naputos na lang man sang panit, tita. Sobra nga problema ang amon nga gina-eksperyensyahan sa mga tion nga ato. Tuig 2018, sa nag-graduate ako sa senior high school, tita, sa Manug College na ako, si Papa, ako, kag si Mama, nagpauli kami
diri sa Iloilo. Agud nga diri ako magpadayon sang ako nga pagtuon. Pero si mama, nagamasakit man sa gihapon. Natapos ko lang ang ako nga first semester, tita, kag naguntat ako, bangod nga ako man lang isa ang nag-atipan sa ilang nga duha, nga puro man masakiton, kag nabudlayan ako, tita, nga bayaan sila. Nagukay-ukay nang si papa, kag si mama, na stroke naman, tita. Nasubrahan na gid siya kaniwa. 14 days kami sa hospital, kag pandemic pa sad to, tita. Puwerte gid kabudlay. Isa lang ako ang gabantay, kag duha lang gid kami, tita, sa kwarto. Tag-isa lang ka oras ang akong natulog, kay ako man lang ang ginabantayan ni mama. Nga kung balaan niya nga nagapiyong na ako, mabangon siya. Muna, nga kinahanglan, bantayan gid siya, kay basi mahulog siya. Nagahibi lang ako, tita, kay nagapangamuyo, nga tagaan lang ako sang kusog kagabakod para nga malampasan ang tanan nga problema. Isa kasi mana, sang nagwa kami sa hospital, si papa naman ang ginatake, tita. Wala siya gana magkaon, kagasuka lang nga suka kung pakanon siya. Ang ginaobra ko, tita, ang lunok sang tinigang, amo ang ako nga ginapakaon sa iya. Sang ulihi, tita, nagmaayo man ang pamatsyag ni papa. February 28, 2021, ginpapuli kami sang ako ni magulang balik sa Mindoro. Tita, nakapuli lang kami kag sang April 23, 2021, mga alas 6 ang hapon, sang madula si mama sa amo. June 13, 2021, nagbalik ako sa Iloilo. Tita, July 31, 2021, alas 11 sang gabi, sa nakabato na ko tawag nga wala naman si papa. Puwerte ka sakit ba tiyagon, tita? Bangod hindi ako makapauli. Husto na lang ako maghibi. Kapudlay, tita, kung wala amay kag iloy nga nagasubaybay sa iyang mga kabataan. Hasta subong, tita, kasakit man gihapon panumdumon nga wala na sila. Madamo ako sa mga na-miss nga tion kaupod sila. Bago ko tapuson ang akong nga istorya, tita, may igabilin na ako sa tanan nga mga tagpalamati, malipot nga binalaybay, ang tigulo, ang magulang. Ilaw at haligi ng tahanan, ating mahalin at alagaan. Huwag kalimutan at pabayaan, dahil sila ang ating tunay na yaman. Sila ay ating pasalamatan sa lahat ng kanilang pinagdadaanan. Tayo ay lagi nilang dinadamayan. Sila ang ating nisandigan at laging maaasahan. Pasensya ka na sa akong madabang istorya, tita. Yari diri akong matuod nga ngalan, di nila pagbasaha. Madamo inyo salamat sa pagbasa sa akong nga gin-share. More power sa program, and God bless. Ang imong nga tagpadala, Nening sang Iloilo. If there's one fact that we have to reconcile ourselves with, it's the fact, no, that we do not know kung saan o kita kuhaon. That's why, no, si Jesus, when he returned to his Father, ang ginbilin sa aton, we should love one another. We should love one another. Palanggaon naton ang isa kag isa. And while we are still together, we have to take the chance, no, para nga mapabatsyag ta sa isa kag isa through our words, through our actions, pinaagi sa aton nga ulikid, pagpakita sa aton nga pagpalangga, sa aton nga concern, sa aton nga mga pinalangga sa kabuhi. Ila binagid ang aton nga mga ginikanan. So what would make us feel better is that we know nga even if nadula man sila,
But kabalo kita, no? We gave our best sa pagsuporta sa ila, sa pag-atender sa ila, when they needed our presence the most, kag when they needed our help the most. So, why kita sang dapat nga ika-guilty, kag why kita sang dapat nga ika-kasakit sang buot. Yes, we are going to miss him or miss them, but well, we know, no, nga ti kanya-kanyang time lang kita. And someday, no, magakilit anay man kita sa gihapon. Yes, it's so difficult kung wala ka na sang ginikanan, but that is one struggle that would also make you grow as a person and make you be strong as a child, as an individual, knowing that you are on your own. So, kinahanglan, no? No matter how difficult, you have to keep pushing, you have to keep trying, ngati you survive this thing called life. And of course, with the people around us, ang munang naghatag sa aton sang kalipay, sang inspirasyon. So, we should cherish one another. Thank you so much, Gid, sa imuneng for this nice episode nga imo ginhatag diri sa KLP nga gin-share mo, Gid. Alas 2:44 ang aton nga oras. We still have another story. We still have time for another story para sa inyo sa mga panumbalik kita. Pagkatapos, sa pinakamang importante nga mga pahibalo. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited. Tuloy lang kita, no? But there's another story coming from Lolo Dencio. Dear Inday Regine. Maayong hapon sa imo, Inday Regine. Ining akon kasaysayan, iya sang magulang ko. Bale, subang ini sa 7 kami ka mag-utod. Inday, nadumduman mo sa una ko nga sulat, ato bala ang magulang ko nga mali-mali, nga sangkaslon siya, nagkalawat siya. Sang ihatag sa iya ang hostyas, nisiling ang pari, lawas kag dugo ni Kristo. Ang sabat niya, dugo. Tigin sulit sang pari ang iya nga sabat, pato. Tigin siko siya sang iyabana, ginsiko maniya ang iyabana. Amo ato, nagpalapit ang ilamaninay sa pari, kag hutikan ini, nga mali-mali siya. Amo ato, nga nadayon ang kasal. Inday, napatay na siya, sa edad nga 85 years old. Bale, 5 na katuig ang nagligad. Makaluluoy siya sa mapatay siya. Ang iya kamot, gatakop, nga dogo pangamulyo, nasapwan, nga iya tiil, ginasubayan na. May 3 siya ka bata, 2 ka lalaki, 1 ka babae. Puro na may pangabuhi. Ining iya mga bata, medyo malayo sa ilang nga balay, kiti may mga pangabuhi na, pero siya pa ang gadulong sang panyapon kada gabi. Ang subang nga lalaki, ara lang sa ila tupad. Ang manghod, ara lang sa tabok nila. Inday, amo ini ang siling nila,
nga maayo kung may kabataan ka, kay may maatipan sa imo. Sa magulang ko, baliskad. Bale, duha lang sila sang iya bana ang gapangabuhi. Sang una, ang iya obra gapanahi sa mga pantalon. Sa mapatay ang iya nga bana, labi nga makaluluoy siya, kay nabulag kag nalupog. Ginadulungan lang siya sang iya nga pagkaon. Isa lang siya sa iya nga balay. Isa ka bes, ara ako natabuan, naghambal ang iya bata nga tiyo. Naghambal ang iya bata nga tiyoy, natak-an na gid ako sagad dulong sang pagkaon ni nanay, kagkahig ko sa iya. Ang sabat ko, kung natak-an ka, hilui, para buwas, wala ka na problema. Sang gamay pa ka mo, wala man siya natak-an sa pagsagod sa inyo. Galalaba ang iya suso ni nanay mo, sang pangit ninyo, wala man ako kabati, nga natak-an siya sa inyo. Palan mo inday, sang mapatay ang iya nga bana, dunog uli anon siya. Ang iya bana, mas bata sang sa iya. So medyo mabakod pa siya, dumaluoy ka, kay permilan siya gasala sang ilang kalanon. Ang tanan niya nga mga utod, ginasalaman niya. Tiging kapitalan ko siya, para nga may inog baligya man. Hambal ko, ang kapital ibalik mo sa akon, ang ginansya sa imo. Pero inday, naputo. Nagbalik, pangayo-kayo, pangayuan. Tigahambal, pakanaman ninyo ako, ginagutom na gid ako. Ginatagaan man siya sang iya kabataan, ang ilagani nga bugas, ginaagup upan na. Tiginambalan ko siya, nga wala ka imo gatig-ang, man may bugas ka man. Ti ang sabat niya, may bugas, wala naman sudan. Wala inugbakal uling, wala kwarta. Tiginambalan ko siya, diri ka na lang kaon, basta bulig-buligan mo ako, pabay dira ang bana mo. Mangita na siya sang iya nga kalanon, ikaw pa ang ginasaligan. Ay inday sa lawayon. Ang sudan ko, ginakawat niya, kag ihatag sa iya bana. Ang baligya ko nga dulce, ginasulod niya sa iya bulsa, kag ipanghatag sa mga bata nga nagabisa sa iya. Sa kabes na abtan ko, ginaputos niya ang amon sudan. Gipamangkot ko, kundiin niya dalon, ang sabat, ihatag ko sa bana ko, makaluluoy man siya. Ako lang ang gakaon sang husto, siya kulang-kulang. Ang sabat ko, kanami, kay hasta ako pasaguron mo sa imo bana. Kutob karon, hindi na ako maghatag sa imo. Didto ka pangayo sa kabataan mo. Ang iya sabat, ginasinggitan man ako. Isa ka bes, nagkadto siya sa balay. Nakita ko, may dako nga lagob sa iya batiis, kag abaga. Namangkot ako, kung na ano ina. Sabat niya, nakadanlog ako. Sabat ko, sige hagid, pila kaadlaw mapi ang kagid. Galiinday, may nakasugid sa akon, nga ginasakit siya sang iya bana. Amo ato ang ginsukmaan ko siya, nga ginasakit mo nga akon magulang. Sabat niya, wala ka labot, hindi ka magpasilabot kay amon ina problema. Sabat ko, ano nga wala ako labot? Magulang ko ina, kag wala ka kahibalo, hasta ako, gabulig sa pagpakaon sa imo. Liwata bala, kay ipapriso ko ikaw. Ginsugid ko sa bata niya nga babae. Ginkuha siya, galing ka sa lawayon. Kadatapos panyaga, gapangayo sang inugplite, kay duawon kuno niya ang iya bana. Gindalan niya sang pagkaon. Tinak-an ang iya nga bata, ginpapauli na lang siya. Isa ka adlaw, nagpanglaba siya, nakadanlog siya. Amo lang ato ang ginhalinan, nalupog siya. Ginbaklan sang wheelchair. Ang mabudlay inday, kay wala man sa nagabulig sa iya. So sa iya na lang nga pulungkuan siya gaihi, gapamuhin. Ang bata niya nga lalaki, ara man lang sa tupad balay niya, wala gasapak. Ang iya umagad nga babae, ipokrita man. Ang rason niya,
Wala gani siya kunog atipan sa iya tunay nga nanay, sa ugangan pa. Isa ka ugto, nakipot ako, nga gasinggitan ang akon pakaisa nga si Neni. Siling niya, si Neni mo, gapaligo dugo. Okay, ang pakaisa niya, ang Neni, amo ning iya nga magulang. So gasinggitan ang akon pakaisa nga siling niya, si Neni mo, gapaligo dugo. Ginlampusan siya sang iya bana. Uy, so gadalagan ako pakadto sa ila. Naabtan ko, ginabululuhigan nila sa pagbulong. Ara ang akon bayaw, gahambal, nga hindi ako magpasilabot, kay labon ko no ako. Nagtawag ako pulis. Kinambalan ko siya, nga ipapreso ko ikaw sa ginhimo mo sa magulang ko. Sabat niya, tawag to pulis, wala ako mahadlok. Wala siya kahibalo, nga ara ang pulis sa atubang niya. Pagkita niya, ay, may pulis. Ginambalan siya sa pulis nga, ginbakol mo ng imo asawa, katigulang na ina kagbulag. Sabat niya, siya ang nag-una lampos. Sabat sang pulis, paano makalampos kay bulag na siya? Sabat niya, ambot gani sir. Namangkot ang pulis kung ipapreso naman siya. Sabat ko, oo sir, para madudla. Gindala siya sa presinto. Naghambal ang pulis. Ti ano, ipapreso gid ninyo? Sabat ko, oo sir. Sabat sang pulis, galing, kung isulod ta siya sa prisuhan, ang iya upod, puro adik, kagawatan. Ang iba nakapatay pa. Basi hindi na siya maayuhan, mapatay siya. Ginpapuli na lang siya. Sang gabi, nag-abot ang iya bata nga subang, medyo nakainom. Ginpamangkot niya nga, ginasakit mo si nanay? Sabat niya, wala kalabot. Sinipa siya dayon sa siya, natumba. Galing, damo ang nagtambay, or nagtambag. So amo ato, ang ginhalinan, nga kadagabi galakat siya. Gakadto bisan diin lang. Ginpangita sang iya kabataan. Isa kaaga, gindulong sa mga pulis, basa siya kay nagakurog. Ginpa-hospital nila. Amulan to ang ginhalinan, sang pagwa niya, hindi na siya katindog, gapungko na lang. Isa kahapon, gindalhan ko sila pamahaw. Gahigda siya. Ginhungit ko siya sang tinapay. Naghambal siya sa akon. Ano noy, hindi ka akig sa akon? Sabat ko, ano nga akig? Mahungit pa ako sa imo kung akig ako? Wala na ato. Ginpaanod ko sa suba. Balan mo inday ang ilabalay sa higad suba. Nagyuhom siya. Siling niya kanamit sandala mo nga tinapay, siguro mahal ina. Dason nga hapon, gindalaan ko naman sila pamahaw nga arroz caldo. Nakita ko, gaturong ang iya mata. Naghambal ako, bangon na, may dala ako nga pamahaw. Ginhikap ko ang iya kamot, mayami, kagabaskog. Nagpensar ako, ano patay na ini? Gintawag ko ang iya bata nga babae, kag singganan, patay na siguro ang imo tatay. Dali-dali, naglakat, pakadto sa ilabalay. Naabtan niya, patay na. Ginpatawag ang tanan nga utod niya, ginhimos na lang. Sa laktod, dason nga tuig, napatay man ang ilananay. Abi mo inday, nasapuan lang. Abi mo inday, dosanta ang itsura niya. Kay ang duha niya kapalad, gatakop. Kag inday, ang iya tiil, halos naubos ang subay. Halin sang pagkapatay sang ilaginikanan, wala na sila gaintindihanay. Wala na gabinugnuhanay. Hasta ako, inulamid. Wala man nila ako ginsapak. Labi na gid ang kamanghuran. Ambot inday, kung ano ang sala ko. Ang tagpadala. Lolo Dencio. Kasubo man sina, no? Nga kamo-kamo, wala ga sinapakanay. Pero sige lang ha, Lolo Dens. Stay humble. Humility nga ginatawag. Kung sila hindi mo sapak sa imo,
ikaw yung sapa ka lang yapon sa ilaan, no? At least from your end, wala kaya sang ginahupot nga kaakig, wala kaya sang ginahupot nga hindi manami nga balatyagon para sa ila. Well, it's up to them, no? Kung amo na iya ang ila nga pag-treat sa imo, but anyway, ikaw lang, no? Let go sa tanan nga mga negative vibes and just be. Sige hapon, be thankful of everything, good or bad, nga nagakalatabo sa aton. And at the same time, amo ganito, no? Still love one another. Love man sa gihapon ang dapat papangibabawon. Salamat gid for this another story. Again, share mo, medyo masubo. But anyway, sa iban man gina nga may ara man nga mga istorya, is it also a sad story or something nga makapayuhom diri sa amon? Is it a love story? Let us know. Write your stories and send diri sa kahapon lamang program. Email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga sulaton ang inyong mga istorya. Dulong diri sa Sky City Tower sa Mapa Street, Iloilo City, or ipadala ninyo care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tomorrow is Saturday, so we are set to interview our winner. I hope okay na ikaw dira, ha? Lavender Mom. See you here tomorrow. Magasunod na ang mga programa naman nga look forward nyo gid every afternoon. Magasunod si Toyang Ermitanya, and then ang Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So, time is up for us. Diri sa kahapon lamang program. Madamo yung salamat sa inyo. See you again tomorrow. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.